Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto, diri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Nobyembre 4, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. 51 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang animang kurman, Bombot Siyam, Blanco Hover. Sa mga nagapangunang karon kag dalaguan sining mga balita, kaso sa cybercrime sa Western Visayas nagtaas suno pa sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Magluwas sa cybersex, may live performance pa. No, live performance nga nagakatabo ginapatigayon sa ginraid nga balay sa Balantang Haro. Sa iban pang matalupang doon karon nga mga balita, Chairman sa Committee on Police Matters sa City Council ginrekomendar ang pagtukod sa cybersex o anti-cyber sex din sa syudad. Ginplastar ang mga importansya sa barangay official sa pagpahamtang o paghatag sa impormasyon kada barangay. Comelec ginpatag ang pagpasa sa mga election protest kangod sa barangay sa Nguniang Kabataan Elections ang dapat i-file sa Municipal Trial Court kag hindi sa ila talatapan. Nagdaog nga kagawad sa mga sa banwasang Konsepsyon nagsungka sa kapulisan bangod nga may kaso nga murder. Lalaki ginapahig nahulog sa Iloilo River padayon nga ginapangita. Muni matalagkuhan mga balita ang kaga-impormasyon aton sa nga pagatutukan diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, paday lang kamo hingagaw pa. May pila pa ka mga minutos o 3 minutos pa para nga makahulog kamo sa inyong sinima entries kag makapasakop sa week number 2 sa 1-2 Panalo Part 22 sa Bombo Radio kag Star FM. Malde-malde pa premyo na may kasyasihan pa 6.5 million pesos ang kabugusan sining premyo iga panagtaga nationwide. Sa mga kabombo naton, padayon lang kag pwede pa kamo makahingagaw gid sa paghulog sa inyo sinima entries para karon iya sa week number 2. No week number 2 sa aton sini karon nga mga kabombo. No, kung hindi kamo makahingagaw sa alas 12 sa udtong deadline naton sa paghulog sa inyo sini nga premyo, pwede man kamo makahulog for week number 3 na. Para na iya sa week number 3 sa aton sinikaron nga mga taga-palamati adlaw-adlaw may magadaog. Tatlo ang magadaog sa 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sa grocery goods. Sa aton sini nga mga taga-palamati gani padayon lang sa paghimo kag paghulog sa inyo sinima entries kay kung damo inyo sini nga entries dako man ang chance ninyo nga magdaog. Kung malawagan ang imo sini nga pangalan may anom, ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Kung hindi mo mag-claim ang premyo, mag-abot diwat sa nga pribag o sini nga winner. Ganito tukid sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo, agud nga paglawag sa imo sini nga pangalan, gilayon nga i-claim ang premyo nga nagahulat na diri sa imo. Dugang nga detalye kag mga impormasyon bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 4, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation sa ating pang Christmas countdown. 51 days to go, bagong araw ng Pasko.
Sa ulo ng ating mga balita, paano ka lang 2024 national budget na i-transmit na raw sa mataas na kapulungan ng Kongreso? Sa ating international news, ang Estados Unidos tiniyak na patuloy ang pagsusumika para sa pagsagip ng mga bihag ng militanteng grupong Hamas sa Gaza City. At China naman, todo tanggi doon sa aligasyong mayroong mga Chinese sleeper cell sa Pilipinas. Si Japanese Prime Minister Fumio Kishida hinikayat naman ang magkaalitang Israel at Hamas sa Gaza City na sumunod sa international law. At ang Japanese Prime Minister nga na bumibisita dito sa ating bansa, maagang dumating dyan sa batasang pambansa para naman dumalo sa isinasagawa na ho ngayon na special joint session ng Senado at ng Kamara de Representantes ngayong araw. Sa ating police report, 17 Chinese nationals arestado dahil sa pag-ooperate ng cybersex den sa Iloilo City. At sa ating balitang palakasan, unang NBA in-season tournament win na ibulsa ng koponan ng Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni House Majority Leader Manix Dalipe na formal na hong nai-transmit ng mababang kapulungan ng Kongreso patungo sa panig ng Senado ang panukalang 2024 national budget. Inihayag ito ni Dalipe sa isinagawang special session ng Kamara de Representantes ngayong araw ng Sabado. Ang naturang panukalang pambansang pondo para naman sa susunod na taon ay aabot sa 5.768 trillion pesos. Kung matatandaan, naaprobado na ho ito ng mababang kapulungan ng Kongreso sa kanilang version ng 2024 General Appropriations Bill noon pang Setyembre 27 ng taong kasalukuyan. Kung maalala, bumoto ng isang small committee ang Kamara de Representantes para ho dito na naatasan naman na kumalap at magplansya ng ilang mga detalye kaugnay doon sa panukalang amyenda ng mga kongresista. Kabilang nga sa mga kontrobersyal na amyenda ay ang pag-alis ng Confidential and Intelligence Fund at yan ay dating nakalaan sa ilang civilian agencies, pati na ang Office of the Vice President at target na ilipat ho ito doon sa mga ahensya na may direktang kinalaman sa pagtugon sa issue pang seguridad, lalo na ho dyan sa parte ng West Philippine Sea at iba pang mga tanggapan. Bombo International News. Tiniyak ng Estados Unidos na patuloy ang isinasagawa nitong mga pagsusumikap para sa pagsagip sa mga hostage victims ng militanteng grupong Hamas sa Gaza City. Sa isang pahayag, sinabi ng United States na mayroon na itong target na indirect engagements ukol dito kasabay ng patuloy na paghahanap ng iba't ibang mga pamamaraan upang masagip at mapalaya na ang lahat ng mga bihag ng naturang militanteng grupong Hamas. Gayunpaman ay inamin ito na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin tiyak at walang kasiguraduhan ang time frame at gayon na rin ng tagumpay ng layuning iligtas ang mga bihag mula sa kamay ng Hamas. Ngunit sa kabila nito ay tiniyak naman ng mga opisyal ng Estados Unidos na patuloy ang kanilang mga pagsumikap kasabay ng pangakong gagawin ito ang lahat upang mapalaya ang lahat ng mga hostage ng naturang militanteng grupo sa pamamagitan na rin po yan ng pakikipagnegosasyon sa administrasyon ng militanteng grupong Hamas ukol dito. Samantala, mas maraming overseas Filipino workers pa ang inaasahan na makakabalik sa Pilipinas. Yan ho ay sa susunod na linggo. Ito ay kasunod na rin ng pagsasapinal ng plano na makakapagpabalik doon sa ating bansa at ang dagdag nga na 50 overseas Filipino workers kung saan ho 23 ang inaasahan darating sa bansa sa araw ho ng Lunes, asay suya ng Nobyembre at karagdagan naman na 27 na mga overseas Filipino workers ang darating din sa ating bansa sa 7 naman ng Nobyembre, araw naman ng Martes. Ang dalawang magkasunod na batch ng mga manggagawa ay pang-6 at pang-7 batch na ng mga overseas Filipino workers na nakabase naman sa Israel na uuwi na dito sa ating bansa simula nang mag-umpisa nga yung kaguluhan sa Israel. Sa kasalukuyan, mga kabombo, mga Kastar Nation, mayroong 178 repatriation request
ang natanggap na ng Embahada ng Pilipinas mula sa mga overseas Filipino workers kung saan 119 sa kanila ho ay napauwi na dito sa ating bansa. Samantala, una na ring nakatanggap ang pamahalaan ng 185 repatriation request mula ho sa mga overseas Filipino workers sa bahagi naman ng Lebanon. 10 na sa kanila ang nakauwi na sa Pilipinas kung saan unang dumating noong araw ho ng Sabado. Ang 4 habang kahapon ay may 6 na overseas Filipino workers din ang nakabalik na dito sa ating bansa. Samantalang mariing itinanggi ng China ang mga alegasyong mayroong Chinese sleeper cell dito sa Pilipinas. Sa isang statement, sinabi ng Embahada ng China sa Pilipinas na walang mga sleeper cells o yung mga undercover agents ang China sa ating bansa. Kasabay ng pagkondena sa umano'y mga walang batayang mga alegasyon at malisyosong pagpapakalat ng umano'y disinformation laban sa kanilang bansa. Sa giit ng China, ang lahat ng ito ay pawang mga akusasyon lamang sapagkat palaging sumusunod nila sa kanilang prinsipyo ng non-interference pagdating sa mga internal affairs ng ibang mga bansa. Kung maalala, ang naging pahayag na ito ng Chinese Embassy to the Philippines ay kasunod na rin ng pagkakasiwalat ng umano'y Chinese sleeper cell sa bansa matapos na maaresto ng National Bureau of Investigation ang ilang Chinese nationals at 2 Pilipinong security personnel sa bahagi ng Pasig City na nakuhaan din ng matataas na kalibre ng mga armas at ammunition na made in China noong Oktubre 16 at mga badge na may nakasulat na blasting team, recon team, assault team at iba pa. Matatandaan din na una ng sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na titiyakin ng pambansang pulisya na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng kanilang intelligence operatives sa mga counterpart nito sa iba't ibang mga law enforcement agencies sa ating bansa upang masigurong mapoprotektahan ang pambansang interes ng Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Hinikayat ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang magkabilang panig sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupong Hamas na sumunod at tuldukan na ang umiigting na tensyon ng mga ito at sumunod dun sa umiiral na international law. Ito ang naging panawagan nga ng opisyal kasabay ng pagpapahayag ng pagkabahala kaugnay sa nangyayari pa ring kaguluhan ngayon doon sa pagitan ng dalawang bansa at itong bansang Israel at yung grupo ng Hamas na kumitil na sa buhay ng libu-libong mga individual kabilang na ang ilang inosenteng sibilyan. Sa isang statement ay sinabi nga ni Kishida na kabilang ito sa kanilang mga tinatalakay at na pag-usapan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang isinagawang official visit sa Palasyo Malacanang. Dito mga kabombo ay nakakabahala umano ang kasalukuyang sitwasyon ng mga bihag na mga sibilyan at hawak pa rin ng militanteng grupong Hamas at gayon din ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng naiipit sa naturang gyera. Dahilan kung bakit naman kinakailangan anyang sumunod ang mga ito sa international law upang tuluyan ng maiwasan ang mga ganitong uri ng sitwasyon sapagkat dapat anyang isaalang-alang ang pagkamit ng isang matatag at mapayapang sitwasyon sa bahagi ng Gaza. Matatanda ang una ng sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kasalukuyan na lamang hong hinihintay ng ating mga kababayang overseas Filipino workers na stranded ng dahil naman sa naturang gulo na mapahintulutan ho na makalabas sa Gaza sa pamamagitan ng pagtawid doon sa Rafah border. Ngayong araw mga kabombo, Sabado o kaya naman ay posibleng sa araw ho ng mga susunod ay mas marami pa ang makaka-uwi na mga kababayan nating Pilipinong naiipit dahil pa rin sa naturang sagupaan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan doon sa labas ng ating himpilan dahil itong si Japan Prime Minister Fumio Kishida maagang dumating raw sa batasang pambansa para dumalo sa kasalukuyan ng isinasagawang special joint session ng Senado at Kamara ngayong araw. Yan ang pag-uulat ni Bombo Victor Liantino.
Bombo Marlene, Bombo Denise, pasado alas 11 nga kaninang umaga ng opisyal na simulan itong special joint session ng Senado at ng House of Representatives dito sa Batasang Pambansa sa lungsod ng Quezon. Ang pagpupulungan na ito ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ay upang tanggapin at marinig ang mensahe ni Japan Prime Minister Fumio Kishida. Maagang dumating dito, Bombo Dennis, si Prime Minister Fumio Kishida sa Batasang Pambansa at kasama ang kanyang misis na si Yuko Kishida. Kagad naman silang sinalubong ni Senate President Juan Miguel Mig-Zubiri at House of Representatives Speaker Martin Romualdez. At sa maagang pagdating ni Prime Minister Kishida sa Kamara ay nagtungo muna ito sa Executive Social Hall para makapag-ayos at bago nga itong pagsisimula ng sesyon kanina. Pasado alas 11 rin kaninang umaga nang pumasok na itong si Japan Prime Minister Fumio Kishida sa session hall ng Batasan Complex kasabay ni Senate President Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. At ilang minuto lamang ay nagsimula na nga magbigay ng mensahe si Kishida sa harap yan ng mga mambabatas at sa harap ng iba pang opisyal Marcos Jr. Sa kanyang naging talumpati, binigyan diin ni Japan Prime Minister Fumio Kishida sa kanyang talumpati na kanilang ipagpapatuloy ang pagbibigay ng economic at social development support sa Pilipinas, alinsunod yan sa Build Better More program ng Administrasyong Marcos Jr. At tinukoy nga nito ang nagpapatuloy na konstruksyon ng kauna-unahang subway system dito sa Pilipinas sa tulong ng bansang Japan. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng naging talumpati ni Japan Prime Minister Fumio Kishida. Looking back over the long history of our bilateral relationship, it has not always been smooth sailing. Build a friendly relationship we enjoy today. Today, Japan-Philippine relationship have reached the point of being called a golden age. This year also marks the 50th anniversary of the friendship and cooperation between Japan and ASEAN. And in December, we will host a commemorative summit meeting in Tokyo. Against this backdrop, I am very delighted to have the opportunity to visit Manila for the first time as Prime Minister and to express my views on Japan's foreign policy, including strengthening relations with the Philippines and ASEAN. Yan ang bahagi na naging talumpati ni Japan Prime Minister Fumio Kishida sa pagdalo nito sa isinagawang joint session ng Senado at ng House of Representatives ngayong araw. At tumagal lamang nga ng halos 30 minutes ang naging talumpati ni Japan Prime Minister Kishida dito sa session hall ng Kamara. At bumisita nga sa bansa si Kishida upang mapalakas ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa pagharap nga sa mga kasalukuyang hamon ng ating bansa. Una nang sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang joint session na ito ng Senado at Kamara ay isang karangalan na ibinibigay lamang sa isang dayuhang lider ng Estado ng 5 beses lamang sa kasaysayan ng Pilipinas. Bombo Denisa, Bombo Marlene, at sa mga sandaling ito ay nakaalis na nga itong si Japan Prime Minister Fumio Kishida dito sa Batasang Pambansa sa lungsod ng Quezon. Bombo Vic? Yes. Yes, Bombo Dennis. Nais ko lamang maitanong, sapagkat ito'y leader ng ibang bansa. Kumusta naman yung latag ng seguridad? May mga itinalaga ba na magbabantay dyan sa paligid ng Batasan Complex sa Bombo Victor? Bombo Dennis, mahigpit nga ang naging seguridad dito sa may kahabaan ng Batasan Complex. At makikita natin itong nagkalat na mga tauhan ng Quezon City Police District. Dito yan mismo sa bago pagpasok dito sa Batasan Complex at dito mismo sa harap ng Batasan Complex, Bombo Dennis. Okay, isa pang nais kong maitanong, Bombo Victor, yung lagay ng panahon dyan sapagkat siyempre crucial pagka may mga aktibidad tapos kung ano yung kondisyon ng panahon ay may epekto ito sa mga aktibidad, Bombo Vic.
Alam mo, Bobo Dennis, nakisama nga itong lagay ng panahon sa pagbisita ni Japan Prime Minister Fumio Kishida dito sa Batasang Pambansa. At kanina nga ay sumilip si Haring Araw. Bagamat ngayon ay makulimlim, ay makatitiyak naman siguro na hindi naman uulan at bahagyang maulap lamang dito sa may bahagi ng Batasang Pambansa. Bombo Dennis. Okay, going back doon sa naging talumpati ni Prime Minister Kishida, no? Gumamit pala siya ng interpreter, Bombo Victor, kaya't kapansin-pansin sariling lingwahe pa rin ng Japanese leader ang kanyang ginamit habang inililiwat na lamang sa wikang Ingles yung mga kataga na kanyang sinasabi, Bombo Vic. So talagang yung kultura ng Hapon ay dala pa rin ng naturang leader, Bombo Victor. Tama ka dyan, Bobo Dennis. Kapansin-pansin nga kanina na gumamit lamang ng interpreter itong si Japan Prime Minister Kishida sa kanyang talumpati sa isinagawang joint session ng Senado at ng House of Representatives. At makikita natin na yung kultura pa rin ng Japan ang daladala nila sa pagpunta nila dito sa ating bansa, Bobo Dennis. Oo, yung Nihongo yung ginagamit the proper way to call it daw translator to be exact, Bombo Victor. Okay, si Bombo Marlene may tanong din. Bombo Marlene? Bombo Victor, in terms doon sa mahigpit na security na binabanggit mo kanina, matanong ka lang, kumusta yung daloy ng trapiko? Kasi I understand, kaninang umaga, nagkaroon ng clearing operations. Ito ang Metropolitan Manila Development Authority dyan sa bahagi ng Batasan bilang paghahanda nga dito sa pagdating ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. So sa ngayon, kamusta na yung daloy ng trapiko dyan? Mahigpit ba? Masikip? O katamtaman lamang o normal yung daloy ng trapiko dyan, Bombo Victor? Bombo Marlene, kanina ay bahagyang sumikip ang daloy ng trapiko doon lamang sa may dulo ng kalsadang ito dahil nga sa pagdaan ni Prime Minister Fumio Kishida. At kanina ay matapos nga dumaan ni Prime Minister Fumio Kishida at makapasok dito mismo sa House of Representatives, ay kaagad namang binuksan ang kalsada at tuloy-tuloy naman itong daloy ng trapiko dito. Bombo Marlene. Sige, maraming salamat, Bombo Vic, at mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa kamera para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naniniwala ang isang mambabatas ng Japan International Cooperation Agency o JICA ang pwedeng alternatibong pagkunan ng pondo para naman sa malawak na construction sa Mindanao Railway Project. At ito ang inihayag ni Congressman Johnny Pimentel matapos mag-back out ang gobyerno mula sa loan negotiation sa China para naman sa naturang proyekto. Ayon nga kay Pimentel, pwedeng matalakay ito kasabay ng pagbisita sa bansa ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na nakatakda din na dumalo ngayon dyan sa iba pang mga aktibidad at inaasahan na 2 araw nga tatagal ang kanyang presensya dito sa ating bansa. Sinabi pa ni Congressman Pimentel na katuwang ng Department of Transportation ang lupon mula sa Japan sa pagbuo ng 30 railways master plan ng Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon Region. Paliwanag nga nitong si Pimentel, nagbigay ang JICA ng official development assistance na mababa ang interes at baka pwedeng hilingin ng gobyerno ng Pilipinas na magbigay muli ng congressional consideration at lalo't ito'y dumalo doon sa sesyon ng 2 kapulungan ng Kongreso at para sa isang loan para naman sa Mindanao Railway Project. Kung matutuloy mga kabombong, naturang proyekto ay lilikha raw ito ng libu-libong trabaho na may kinalaman sa construction para naman sa ating mga kababayan. Ang Phase 1 ng naturang railway system sa Mindanao ay tinatayang nagkakahalaga ng 83 billion pesos batay huyan sa pagtaya ng mga eksperto.
Sa dagdag ng mga balita, kapwa nagkasundo ang Pilipinas at Japan na magkaroon ng negosasyon para sa Reciprocal Access Agreement ng dalawang bansa para sa pagbuo ng Visiting Forces Deal sa gitna yan ng pagiging agresibo pa rin ng China sa West Philippine Sea. Ito ay bahagi ng naging pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Fumio Kishida nito sa kanyang pagbisita dito sa ating bansa. Sa isang joint statement na inilabas ng Pilipinas at Japan ay sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na batid nila ang mga benepisyo na maidudulot ng kasunduan na ito para sa defense at military personnel ng dalawang bansa at gayon na rin sa pagpapanatili ng peace and security sa buong rehiyon. Kung maalala, bukod dito ay inanunsyo rin ng Pangulo na nagpaabot ang Japan ng Official Security Assistance Grant sa ating bansa na nagkakahalaga po yan ng nasa 235 million pesos na inaasahan namang makakatulong sa Department of National Defense na makakuha ng mga bagong kagamitan, partikular na doon sa mga kabomba at Star Nation sa kanilang mga isinasagawang coastal radar at marami pang iba. Habang lumagda rin ang dalawang top officials ng kasunduan kaugnay sa standard operating procedure ng sharing ng maritime domain awareness sa pagitan pa rin ng mga coast guards ng Pilipinas at Japan. Samantala, matatandaan din na bukod sa Japan, mayroon ding existing visiting forces agreement ang ating bansa sa ibang mga kaalyado nating bansa tulad na lamang ng Estados Unidos at ng bansang Australia. Samantala, sa ibang balita naman, nasa maayos na umanong kondisyon at kalagayan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Makarang madulas ho ito habang nasa kanilang kwarto doon sa kanilang bahay sa Davao City nitong nakalipas na araw lamang. Ayon nga kay Senator Christopher Bongo, maayos naman ang resulta ng pagsusuri sa dating presidente. Pero makikita pa rin sa mga larawan natin ho ngayong ipinaplash sa mga nanonood ho ng Facebook Live at YouTube Live ng Bombo Radio Philippines, gumagamit itong si dating Pangulong Duterte ng tungkod sa kanyang paglalakad at nakaupo naman pagkaminsan habang nananatili ho doon sa ospital. Nabatid na aksidenteng nadulas itong dating Pangulo, kaya naman ay sinamahan siya ni Senator Christopher Bongo sa Davao Doctors Hospital para naman sumailalim sa pagsusuri. Ayon pa kay Senator Go, nagpapasalamat naman siya sa Diyos dahil walang anumang komplikasyon at nasa maayos na kalagayan pa rin ang dating punong ehekutibo. Sa kabila naman ng pangyayari, game pa rin na nakipag-picture ang dating Pangulo doon sa ilang medical frontliners at staff ng naturang ospital bago sila tuluyang umalis doon at umuwi na sa kanyang bahay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita sa tanghaling ito, kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang chairman ng Philippine Coalition of Consumer Welfare Incorporated. At ito'y may kinalaman ho, mga kabombo, sa kinakalap natin, mga reaksyon pa rin hinggil dun sa pagkakatalaga ng mga panibagong opisyal ng pamahalaan. At kapiling ho natin si Yunong Ricardo Samaniego ng naturang grupo. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Marlene Padiernos. Magandang araw po sa inyo. Unang tanong, nais ko hong malaman ano ho yung initial reaction po ninyo doon sa pagkakatalaga kay Secretary Laurel bilang bagong pinuno ng Department of Agriculture. Una-una, nagpapasalamat ako sa Pangulo dahil kasi finally he heeded to our request na magkaroon ng talaga at magkatalaga na ng sarili ng full-fledged Secretary of Agriculture. Kasi nung pa natin sinabi sa kanya yan, kasi he has so many in his plates right now. At maganda naman po at ang natalaga si Secretary Francisco Chu Laurel. Kilala po natin. Okay, base ho kasi doon sa credential nitong si Secretary Laurel, sa tingin ho ninyo magiging malaking improvement kaya sa ilalim ng kanyang liderato yung Departamento ng Agrikultura. Saan ba siya dapat na tumutok ng kanyang atensyon, Ginoong Samaniego? Hindi, kasi totoo rin sinabi ni Presidente na talagang bata pa. Namulat na yan. COO rin yan Child of the Honor ba?
ng isang conglomerate. When I was a banker, I used to be a banker before, dyan sa Nabotas, yung Frabel Fishing Corporation, Frabel Fishing Corporation. Talagang napaunlad nila napaunlad pa more yung negosyo ng fishing nila, no? Pero matagal na yon. Pero ang sinabi niya, ang mandate ng presidente is mapababa ang presyo ng agriculture. Ito po napangako na niya nung bago pang magkampanya, na sinabi niya na mapapababa niya ang presyo ng bilihin, lalo na ang bigas sa 20 pesos. So nakita niyo naman, 40 pesos na lang gumawa siya ng executive order, pero hindi naman napatupad kasi dahil kasi hindi rin kaya na sa baba sa sobrang mahal ng bilihin. Ang masasabi ko lang, ganang consumer, tayo, lahat consumer, yung sinabi niyang mapapababa ang presyo ng mga agricultural product, rice, fish, gulay, okay, na mailalagay sa hapag natin na kainan. Yun yung dapat tutukan natin kasi iba yung sinasabi sa gagawin. At alam mo naman, nailagay din na si Secretary Laurel ay isa sa pinakamalaking nagbigay ng donasyon nung kampanya niya. Alam mo, talagang pagkaganyan ng mga Pinoy, sasabihin, utang na loob, ganyan, maraming magbabasa kanya. Dapat naman wag. Bigyan natin siya ng pagkakataon na maupo. At sabi ko nga, na-meet ko na yan a decade ago, more than decades ago when I was in the bank. Okay. Bago umusad sa iba pang mga katanungan, meron din na tanong ang akin pong katandem dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene? Chairman, if you were to suggest po, ano po ba yung mga dapat unahing pagtuunan ng pansin? Kasabay po nung kanyang mga pag-upo dito nga bilang kalihim ng Department of Agriculture na maaaring makapagpagaan po sa buhay ng mga consumers po dito sa ating bansa. Kinig siya sa nabanggit ko personal kay Presidente nung pa, yung mabilis, unahin niyang i-restore yung kadiwa, no? Yung kadiwa ng ginawa ng mahal na Pangulo natin na tatay niya, kung saan makakabili tayo ng mura talagang mga bilihin. Bakit? Masasubsidize ng gobyerno eh. Pero ano ba ginawa ni Presidente BBM at saka ng DTI? Doon lang sa mga nauna, sa Marikina, tapos sa Las Piñas, pagkatapos po sa mga mall, ilan lang. Nung panahon po nung father niya, nung may krisis sa bigas, sa gasolina, lahat, nationwide. Kasi kaya naman po yan eh. Nationwide at saka consistent. Hindi pwedeng yung sinasabi ko nga sa ARTA, compliance lang. Makita lang ng mga tao. So ngayon, talaga naghihirap. Ang mga tao hindi na alam kung saan pipihit pagbili. At saka paikutin niya yung mga tao niya, yung mga nandiyan sa consumer welfare na task nila umikot. Hindi lang kailangan monitor. Dapat i-report nila na talagang pag-ibayuhin itong kadiwa. Siguro yun lang. Yun lang ang pwede ko masabi sa ngayon. Pero ano ho ba yung mga nakikita niyong pinakamalaking problema pagdating dito sa industriya ng pangingisda, Chairman? Kasi alam natin ang major problem. Hindi na nga tayo makapag-pangisda eh. Dahil kasi nandyan na, siguro ilang kilometro na lang, nandyan na yung China eh. Di ba? Yun naman yung totoo sa babae. Di ba? Masyadong bumabalanse. Mabuti ngayon si Presidente BBM, sinabi niya na talagang tutukan na. Kasi ninanakawan na tayo. Almost 80% of our consumption ng fish based on our data, kinukuha na ng China. Yun naman ang totoo. Kano galunggong ngayon? Sige nga, sa karinderya na naman pumunta ako. Wala nyo kalit itong galunggong na nilagyan ng tubig na itlog 80 pesos. Alam mo ba ang ulam ngayon? Nasa platito na lang, sausawa na lang. 60 pesos. Tatlong maliliit na karne. Hirap na hirap tayo mga consumer. Hindi na alam kung ang bibilin, karne, bibilin, isda. Kaya kailangan seryosohin na labanan na yan. Kasi nung panahon ng mga nakaraang administrasyon, halos binenta na tayo eh. Di ba? Binenta na tayo eh. Andiyan na sa Palawan kung hindi pa tayo kikilos, kung hindi pa magiging seryoso ang gobyerno.
Kaya ito yung time gawin ni BBM. Ngayon, kumikilig siya sa US at dito na yung EDCA. Yan, alam ko maraming titira kay Secretary Chu dahil Laurel, galing yan sa di ba? COO, Child of the Honor yan eh. Tulungan natin. Okay. Final point po siguro, nais po namin kumustahin yung monitoring naman po ninyo dyan sa estado ng ating mga commodities. Ngayong papalapit na ho yung holiday season, kumusta ho yung presyo ng mga supply so far, Ginong Samaniego? Alam mo, actually, yung net-to-bed na items natin, sigurado yan. Hindi na abot kamay ng mga Pilipino. Bakit? Ang isang hamon ngayon na napakaliit, na siguro malaki pa yung kamay mo, kanang kamay mo. Ang halaga nasa 600, 550 pesos na. Again, yung makikita mo hindi tunay na hamon. Yung sinasabing nung bata kami, hamon talaga. Ngayon hindi. Parang yung pinagtapyasan lang na binilog eh. Parang nilalagay sa siomay na panitaba lang para na makatikim ang Pilipino, pero yung mga mayayaman na yan, grabe. Kaya inuulit ko, i-welcome natin si Secretary Laurel at handa kami makipagtulungan. Inuulit ko, sana umikot naman sila, lalo na itong DTI. Inasabi ko nga kay Yusik Ruth Castelio yan eh. Umikot ka naman, tignan mo dyan sa labas kasi mananabalang tayo sa Pero nakikita namin yan. Kayo mismo kailangan mag-report yung actual experience nyo sa pang-araw-araw. Nagbabago presyo. Siguro, pagdasal natin at tulungan natin si Presidente. Mga COO yan eh. Second generation na yan eh. Na pinanganak na, pero ang gusto ko kay Presidente, nakikinig naman. Sinabi ko sa kanya yung problema ng internet kasi sabi maganda na raw nung sa summit namin. Problema sa Aparida lang daw, sa Zamboanga. What? Sabi ko, nagulat siya. Presidente. Is that so? Yes, please help me naman. Kasi yung nakakarating sa aking report, yan, kagaya ng mga report, buti pa yung sa Bomb Credible. Yun lang. Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Ricardo Samaniego, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon ngayong tanghali po na ito. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang chairman ng Philippine Coalition of Consumer Welfare Incorporated, si Ginoong Ricardo Samaniego. Naghatid po yan sa atin ng ilang mga butil ng impormasyon at yung reaksyon na rin hinggil ho sa pagkakatalaga ng bagong pinuno ng Department of Agriculture. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Inihayag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na aabot sa mahigit kalahati ng mga probinsya sa buong Pilipinas ang prone o lantad sa tsunami. Ayon nga kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol, 66 mula sa 82 mga probinsya sa buong bansa ang pawang mga prone sa banta ng pagtama ng tsunami. Ito anya ay ang mga probinsya ng low-lying areas sa Eastern Seaboard at malapit sa Philippine Sea, habang vulnerable din anya sa mga local tsunamis na dulot ng mga pagyanig sa Kamaynilaan at Negros, ganun rin sa lalawigan ng Sulu, at trenches ang mga coastal provinces na malapit naman sa West Philippine Sea. Samantala, bukod sa mga probinsya, ay nagabala rin ng opisyal na sa posibilidad ng pagtama ng tsunami sa siyam na mga lungsod sa Metro Manila, kabilang na po riyan ng Caloocan, ang Las Piñas, Manila, Makati, Malabon, Navotas, Pasay, Parañaque at Valenzuela. Sabi ni Bacolcol, sakaling yan naging ng magnitude 8.3 ang Manila Trench, ay posibleng magkaroon ng nasa 3.5 meter hanggang 5.5 meters na taas ng alon ng tsunami ang posibleng maranasan dito sa Metro Manila, habang may posibilidad din anya na magkaroon ng mga pagbaha ng hanggang 2.7 kilometers sakaling makaranas tayo ng malakas na paglindol sa ilang bahagi ng ating bansa. Samantala, nalagpasan ng Bureau of Customs ang target ho nito na collection para sa buwan ng Oktubre ng kasalukuyang taon.
Batay ho sa data ng Bureau of Customs, umaabot sa 78.61 billion pesos ang kabuang nakolekta nito sa buong buwan lamang ng Oktubre, na mahigit 1 bilyon na mas mataas yan kumpara dun sa target collection na 77.53 billion pesos lamang. Ito mga kabombo, katumbas yan ng 1.4% ng pagtaas ng koleksyon. At ayon nga sa Bureau of Customs, ang pagtaas ng koleksyon ay posibleng dahil sa naging inisyatibo ng naturang tanggapan na mapigilan yung smuggling ng iba't ibang mga produkto at maging ang implementasyon ng iba't ibang trade efficiency measures mula noong Enero hanggang nitong buwan ng Oktubre. Nakakolekta mga kabombo ang Bureau of Customs ng 739 billion pesos. Mas mataas ho ito ng 2.4% kumpara ho dun sa target na 721.78 billion pesos kumpara naman noong nakalipas na taon. Mas mataas pa rin mga kabombo ang kabuang koleksyon ng Bureau of Customs sa unang 10 buwan ng 2023 na umaabot lamang sa 713.52 billion pesos ang nakolekta ng Bureau of Customs. Ito ho yung mga nakolekta ngayong taon ay mas mataas ng 3.6%. At ayon nga kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng kanilang ahensya sa iba't ibang programa upang lalo pang mapataas ang koleksyon ng naturang opisina. Samantala, naniniwala naman si Tourism Secretary Cristina Frasco na malaking puntos para sa kampanya ng bansa sa turismo ang naging kasunduan nito sa Japan. Ginawa ang paglalagda sa pagitan ng Department of Tourism at Japanese governments sa pamamagitan niya ng Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism kasabay ng pagdalo sa bansa ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Lumagda para sa panig ng Pilipinas si Secretary Frasco habang ang counterpart naman nito sa Japan na si Minister Tetsuo Saito ang pumirma sa Memorandum of Cooperation para sa turismo. Ito nga po ang unang stand-alone cooperation agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Nasa ilalim ng kasunduan sa kooperasyon, nagkasundo ang dalawang bansa sa napalakasin pa at paunlarin ang kaugnayan ng Pilipinas at Japan sa larangan ng turismo sa pamamagitan niya ng pagpapataas ng mga turistang dumating para sa parehong bansa mula sa mga pandaigdigang merkado. Kaakibat din ito ay ang paghikayat sa mas maraming turista na bisitahin ng iba't ibang destinasyon at atraksyon na kabilang ang mga rural areas sa bansa ng bawat isa. Ganoon din ang paghikayat sa kapwa mamamayan ng mga bansa na mapaunlad ang aspetong pang-edukasyon, kultura, gastronomy at gayon na rin sa sustainable tourism at iba pa. Itinuturing ang Japan bilang isa sa mga nangungunang pinagmumula ng mga bisita na may halos 250,000 na mga turista na bumibisita sa kanilang bansa kada panahon ng season. Sa mga dagdag pa nating balita, nilinaw ng Department of Labor and Employment mga kabombo na walang charge o kaya naman ay kaltas ang mga tulong pinansyal na ibinibigay ng ahensya doon sa mga benepisaryo ng ito ho yung mga programa nila para sa mga manggagawa. Kabilang na ho yung inisyatibong ito, yung proyekto na ginawa kasama ang iba pang mga tanggapan ng atin hong gobyerno at yung pribadong kumpanya ay kabilang din ho. Ini-issue ng ahensya ang naturang paalala para naman maiwasan ng scam. Sa advisory nga na inilabas ng Department of Labor and Employment, sinabi nito na libre at walang anumang fee ang lahat ho ng mga programa at serbisyo ng ahensya ng pamahalaan may kinalaman sa pamimigay ng pondo sa mga benepisaryo po nito sa pamamagitan ng accredited co-partner. At nanindigan din ang naturang tanggapan sa zero tolerance policy para naman doon sa lahat ng mga individual na umaabuso sa kanilang mga programa
para naman sa personal na kapakinabang. Kabilang na dito ang paghingi ng bayarin o ng kabayaran at yung kinukulimbat ng mga kickback o kaya naman anumang uri ng mga aktibidad na makakasira ho sa interes ng mga benepisaryo at babala tuloy ng departamento ng Labor Department nga ay sino man ho na mapapatunayan naman ng lumalabag doon sa guidelines ng kanilang ahensya ay agad na mapapawalan o mapapatawan ng kaukulang parusa, kabilang na yung pagkawala ng visa ng accreditation nito o malalagay ho sa watch list. Umaapila rin ang naturang ahensya sa publiko na iulat ang anumang nakikitang pang-abuso at paglabag sa kanilang programa sa pamamagitan ho ng kanilang hotline na 1349 o kaya naman sa kanilang mga tanggapan mismo direktang magtungo. Nababahala o nagbabala ang oposisyon sa partikular na si Senate Deputy Minority Leader Senator Risa Hontiveros laban sa interes ng korporasyon at oligarkiya matapos italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang negosyante at fishing tycoon na si Francisco Laurel Jr. bilang bagong kalihim nga po yan ng Department of Agriculture. Bagamat malugod na tinanggap ng Senadora ang desisyon ng Pangulo para italagang permanenteng hepe o pinuno ng Department of Agriculture si Laurel, hindi na iwasang banggitin ng Senadora ang sabi-sabi ng iba na posibleng magkaroon ng conflict of interest. Ang bagong kalihim kasi na ng Department of Agriculture na si Laurel ay tumatayong presidente ng Flavel Fishing Corporation na itinatag noong 1966. Ayon sa mga babatas, kamakailan tumanggi ang commercial fishing fleets sa efforts ng Department of Agriculture para i-monitor at i-regulate ang kanilang mga operasyon. Kaya't naniniwala ang Senadora na hindi dapat makompromiso ang commitment ng pamahalaan para sa seguridad sa pagkain at proteksyon ng kapaligiran para sa interes ng korporasyon at oligarkiya. Dagdag pa ng Senadora na kanilang sisiyasating mabuti ang nasabing issue sa oras na humarap sa Commission on Appointments si Agriculture Secretary Laurel at tatalakayan na rin ang mga hinaing ng mga mangingisda at magsasaka sa ating bansa. Samantala, pinaalalahan na naman ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III si Laurel ng constitutional requirement para sa pagkalas mula sa business interest ng mga miyembro ng mga gabinete ng pamahalaan. Samantala, sinabi naman ng Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil na base sa kalihim, nag-divest na ito na si Laurel nga na mula sa kanyang mga negosyo. Sa karagdagan pa nating balita, buo ang tiwala ni Senate Committee on Civil Service and Government Reorganization and Professional Regulation Chairman at Senator Ramon Bong Revilla Jr. na naangkop pa sa posisyon bilang kalihim ng Department of Agriculture si Francisco Tio Laurel Jr. At ayon nga kay Senator Revilla, nagmula mismo ang opisyal sa industriya ng pangingisda kaya matatawag na right man ito para naman sa nasabing tungkulin. Wala din anyang duda pagdating sa kakayahan at kapasidad itong si Laurel para naman pangunahan ang ahensya tungo sa pagbuhay doon sa agrikultura at pagkamit naman ng food security ng ating bansa. Tinukoy dito ni Senator Revilla ang ilang dekada umano na hands-on experience ng kalihim ng departamento. At giit pa ni Revilla, ngayon ay may itinalaga ng bagong kalihim. Sana raw ay mayroong tututok naman sa iba pang mga pangangailangan at maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay may tsansa na rin na mahimay pa ang iba pang mga pangangailangan ng atin hong iba't ibang ahensya ng pamahalaan dahil ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, doon sa pagkakaroon daw ng namumuno na ngayon ng Department of Agriculture ay maaari nang ibaling ni Pangulong Marcos yung kanyang pagtingin sa iba pang mahalaga ring tanggapan na dati ay hindi lubos na nabibigyan ng atensyon dahil nakatuon naman siya doon sa mga aspeto at usapin may kinalaman sa agrikultura. Sa kabila nito, nakatitiyak umano ang sambayanan na mananatili pa rin na nakaantabay naman ng punong ehekutibo bilang tagapayo kung sakasakaling kakailanganin ng industriya ng pagsasaka.
Ipinabot naman ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang aming o ang kanilang mainit na pagbati sa bagong talagang si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Ayon kay Estrella, naniniwala siyang mapapanumbalik ang sigla sa ating sektor o sa sektor po ng agrikultura na puno ng napakalaking hamon. Ang pagpili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maging Agriculture Secretary si Laurel na ay matibay na patutuoan niya sa tiwala ng Pangulo sa kakayahan nito. Para sa Department of Agrarian Reform Chief, ang sipag ng punong ehekutibo ay inaasahang maipagpapatuloy ng bagong kalihim ng kagawaran. Tungo po yan sa roadmap sa isang mas malakas na sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagtuon at pagtatatag at gayon din ng matibay na pundasyon upang matiyak na hindi lamang ang mas mataas sa productivity ng sakahan at mas mahusay na kita at kalidad ng buhay para sa mga magsasaka at kasapatan na rin sa pagkain at gayon na rin sa seguridad para sa lahat ng mga Pilipino. Sa ganitong diwa, ipinaabot umano nila sa buong suporta sa bagong kalihim ng agrikultura at inaasahan ang isang malakas at aktibong pakikipagtulungan sa kanya sa pagbuo ng mga estratehikong patakaran at programa na magpapaangat sa kalagayan ng ating mga magsasaka at tuparin na rin ang pangarap ng Pangulo para sa isang matatag at matibay na sektor ng agrikultura na isang kapaki-pakinabang na katotohanan para sa ating mga mamamayan. Apela ni Estrella, tulungan sana ng lahat si Laurel na pinili mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang magtagumpay sa pagganap sa kanyang tungkulin. Muling siniguro naman ang Metropolitan Water Works and Sewerage System na hindi maapektuhan ang supply ng tubig sa Kalakhang, Maynila at iba pang mga probinsyang karatig ho nito kasabay ng 61 araw na pagsasara pansamantala ng Angat Dam. Ayon nga kay Metropolitan Manila Water Works and Sewerage System spokesperson Patrick Dizon, sa kabila ho ng mga hakbang para sa naturang mahigit 2 buwan na total plant shutdown ng Angat Hydroelectric Power Plant, mananatili pa rin naman ang paglabas ng tubig para sa domestic use at iba pang mga serbisyo. Mananatili rin anya ang normal na pressure ng mga outlet maliban na lamang kung talagang may service interruption dulot naman ng iba't ibang rason sapagkat may mga biglaan na nasisirang tubo o linya ng tubig sa mga lugar, lalo na kung may mga isinasagawang construction at kinakailangan talagang ihinto ang daloy ng tubig. Ngunit ito mano ay pansamantala lamang at may babalik din naman sa lalong madaling panahon. Ang naturang 2 buwan na pagsasakatuparan ho ng mga hakbang ay upang mas mapabuti naman ang serbisyo na pinagkakaloob ng nasabing opisina para sa kanilang mga consumer dito sa Kalakhang, Maynila. Mainam umano na gawin ito ngayong nalalapit ang problema dito sa kakulangan ng tubig dahil kung sakasakali ay maiiwasan umano yung pagkaaksaya ng supply na ginagamit naman sa malaking parte ng Metro Manila. Ang pangunahin umano na concern ay yung pakinabang para ho dun sa mga gumagamit ng tubig doon ho sa mga bahay-bahay at hindi naman yung mga nagtatanim dyan sa bahagi ng Central Luzon. At kung na mga kabombo ng mga hakbang na yan, inaasahan na isa sa katuparan ho ito ng angkop at nararapat na panahon. Muna tayo ng balita mga kabombo doon sa naiuwi na labi ng atin hong kababayan dyan sa kanilang probinsya sa Pangasinan. Pasintabi ho sa mga nanananghalian sapagkat maselan ho yung susunod nating balita. Kunin natin ang update ng Bombo Radio Dagupan. 2 araw lamang umanong manalamayan ang labi ng pinaslang na overseas Filipino worker sa Israel na si Angeline Aguirre na tubong binmalay dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil nasa state of decomposition na ang katawan nito. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Jeff Bautista, isang licensed embalmer, maraming manong tama ng baril ang katawan ni Aguirre at hindi ito na-preserve ng maayos ng bansang Israel kaya't ang ginawa lamang dito ay hypodermic embalming kung saan tinusukan lamang ito ng mga kemikal. Bagamat nabigat man sa loob, pumayag na lamang ang mga pamilya ni Aguirre na 2 araw lamang itong paglalamayan dahil kita rin anya nila kung ano ang lagay ng labi. Yung doon sa pagkabukas nung yung
yung kabaong ni Ma'am Angeline, medyo alanganin na po yung katawan ni Ma'am Angeline kasi medyo naagnas na talaga yung balat ni Ma'am Angeline. Kaya hindi pwede natin patagalin yung lamay. Siguro 2 days lang ang kailangan itagal nitong lamay niya kasi ang ginawa lang namin doon sa embalming, hypodermic na lang embalm. Parang tusok-tusok na lang ang ginawa natin. O kasi maraming tamang bala doon sa kanyang lower extremities niya dito sa baba, tapos dito sa upper extremities dito sa likod. Yung mga tama sa likod niya kaya hindi na pwedeng matagalin pa. Yung pamilya naman niya po ay pumayag naman siya. Pumayag naman sila kasi nakita man nila yung sitwasyon ni Ma'am Angeline na ganun yung nangyari. Pumunta naman sila dito sa morgue. Pinakita namin sila nung binuksan namin yung pagis yung kabaong ni Angeline, kita naman nila dun sa mismong aktual na ganun yung nangyari dun sa katawan ni Ma'am Angeline. Kaya nagdesisyon na sila mga ganun talaga ang libing na talaga. Kaya hindi na pwedeng talagang patagalin pa. Kaugnay nito, mainit na ba ang naging pagsalubong ng bayan ng Binmalay sa labi ni Aguirre sa pangunguna ni Mayor Pete Merera kanina alas 8:30 ng umaga bago ito dalhin sa kanilang tahanan sa Barangay Balagan. Inaasahan naman ang pagsasagawa ng Heroes Welcome mamayang 1:00 ng hapon sa kanilang tahanan kung saan inaasahang dadalo ang mga kawani ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Region 1 sa pangunguna ni Administrator Arnel Ignacio. Gayon din na si Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III. Matatandaan na napas lang si Aguirre kasama ang kanyang nakatatandang amo sa Israel nang pasukin ng mga militanteng Hamas ang mga bomb shelter na pinagtataguan nito at ng kanyang amo. At doon sila pinagbabaril. Para sa Bombon Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, 17 Chinese nationals naman ang arestado dahil sa pag-ooperate umano ng cybersex den dyan sa Iloilo City. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Naaresto ng kapulisan ang 17 Chinese nationals na involved sa operasyon ng cybersex den sa isang compound sa Barangay Balantang Haro, Iloilo City. Ang mga nahuli ay pawang mga lalaki na nasa legal ng edad. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez, ang head ng Intelligence Unit ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na nakumpiska sa lugar ang 25 mga computers, SIM cards at 49 units ng cellphone na ginagamit sa operasyon. Base sa monitoring ng mga pulis, 6 na buwan ang nananatili ang 17 mga individual sa Iloilo City. Ngunit mahigit 1 buwan pa lamang silang isinailalim sa surveillance. Sa mga computers, nakitang may mga foreigners na customers at may mga nude photos ng mga Filipina. Nilinaw naman ng pulis na hindi involved ang may-ari ng bahay sa operasyon ng cybersex den. May nahuli po tayong 17 Chinese national and nakarecover po tayo ng mga electronic gadget like computer, cellphones and other electronic gadgets na ginagamit sa kanilang operation sa cybercrime sa kanilang ginagawang cybercrime operation. Kaya ngayon naka-detain na sila sa ICPS 3 habang pinaprocess natin ang mga dokumento sa pag-file ng kaso against sa mga Chinese national na ito. Si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! 30 pasahero naman nasagip mula sa nagkabaryang bangka sa Surigao Islands. Diyan po yan sa bahagi ng Surigao del Norte. May pag-uulat ang Bombo Radio Butuan. Matagumpay na nailigtas ng mga mangingisda at ng mga otoridad ang 30 mga pasahero mula sa isang sasakyang pandagat matapos itong magkaaberya sa kanilang paglalayag kahapon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Butuan, inihayag ni Police Lieutenant Colonel Alvin Gumacal, ang Regional Chief ng Philippine National Police o PNP Maritime Caraga mula umano sa Barangay Caob sa bayan ng Del Carmen, Surigao Islands, Surigao del Norte ang bangkang demotor at patungo sa ng Surigao City nang ito'y magkaaberya sa laot.
Mabuti na lang at may nakakita sa kanilang iilang mangingisda na siyang tumawag sa Surigao del Norte Maritime Police Station kung kaya't kaagad na na-rescue ang mga pasahero kasama ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard na nadistino sa bayan ng Dapa, Surigao del Norte. Ayon kay Gumakal, naputol umano ang kaliwang katig ng bangka kung kaya't ito'y muntikan ng tumaob. Accordingly po sa report, kaliwang outrigger po o ang katig po ng nasabing bangka na ito ay nasira, kaya po nagkaroon ng problema ito. At ito po ay napagtulong-tulungan din po ng mga fisher folks po natin na nakakita doon sa pangyayaring ito. Maaari pong ang sanhi nito hindi magandang panahon. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan na para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa #1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Grupo ng mga magsasaka ay tutol daw sa pagtatalaga kay Agriculture Secretary Laurel. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio, Toge Garaw. Tutol ang kilusang magbubukid ng Pilipinas sa pagkakalatalaga kay Francisco Laurel Jr. bilang bagong kalihim ng Department of Agriculture. Ayon sa chairman ng naturang grupo na si Danilo Ramos, wala umano maaasahan ng mga magsasaka upang mapalakas ang lokal na production dahil ang nilagay sa pwesto ay napakalaking negosyante. Pinangangamba umano ng mga ito na posibleng mas lalong lumakas ang importasyon ng mga produktong agrikultural sa pamumuno ni Laurel dahil isa ito sa kanyang negosyo. Bukod dito, question din ni Ramos ang kwalifikasyon ni Laurel. Si Laurel anya ay nagbigay umano ng 30 million pesos sa presidential campaign ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022 elections. Yung pong inaasahan namin na nakakaalam sa sitwasyon ng magsasaka at agrikultura, ang inilagay po napakalaking negosyante, hindi gagap at sa realidad. Kung ano ang tunay na kalagayan ng ating mga ordinaryong magsasaka at mangingisda. Katunayan, sa pag-alam po namin, involved din si Tio, Laurel Tio Jr., diyan po sa nagaganap na reclamation po sa ating bansa at gayon din yung kanyang pagtutulak ng import liberalization ng ating bansa. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuwegeraw para sa Bombo Network News. Bombo Ruby Awoy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho sa mga NBA fans na ipanalo ng Indiana Pacers ang unang in-season tournament win sa kasaysayan ho ng NBA matapos na patumbahin ang Cleveland Cavaliers ngayong araw sa score na 121-116. Nanguna ang center ng Pacers na si Miles Turner sa naging panalo ng naturang kupunan sa pamamagitan ho ng 27 points at 9 rebounds. Muli namang nagpakita ng all-around play itong si Therese Halliburton sa kanyang 13 assists at 18 big points. Tatlong bench players ng Pacer ang kumamada rin ng double-digit points sa pangunguna ng 14 points ni Buddy Hield at sa panig naman ng Cavs, nasayang lamang ang 38 points and 9 assists ni Donovan Mitchell at 6 na karagdagan pang players pa ang nagbuhos din ng double-digit na score, ngunit hindi pa rin naman umubra upang igupo ang Indiana. Ang naging panalo ng Pacers ang unang in-season tournament matapos itong i-adapt ng NBA ngayong season. Ang naturang torneo, mga kabombo, ay bahagi pa rin ng regular season, ngunit mabibigyan ng dagdag na tournament ranking ang mga NBA teams. Depende ho yan sa kanilang magiging panalo sa kabuuan ng in-season tournament. Sa ilalim nito, mayroong 67 games na idadaan ang lato ng team sa lahat ng win-loss record ay bahagi pa rin ng regular season record. Tanging ang championship sa ilalim ho ng in-season ang maibibilang ang mga team na may pinakamagandang record sa kanilang pagpasok naman sa bawat stage. Unang binuo para rito ay katulad ho ng group play na siyang initial stage at knockout round naman na siyang ikalawang
ikalawang stage at sa ilalim ng group play, lahat ng 30 teams ng NBA ay maglalaban-laban habang ang best team sa bawat grupo ang siyang uusad naman sa knockout round kasama ang wild card o dalawang team na may pinakamagandang record, ngunit pangalawa lamang ang may tatalaho para sa kanila. 8 team naman mga kabombo magiging bahagi ng knockout habang ang best team ay siya naman ho ang makakakuha pa rin ng slot para ho dito sa nalalabing tagumpay na makukolekta ng naturang mga kupunan, mga kabombo. Mga kabombo at Kister Nation, narito po ang Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is the time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, muli sa atin pong Christmas Countdown. 51 days to go bago ang araw ng Pasko. At Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Karon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is the time for sharing, giving gifts for everyone. 51 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang limang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andaza. Sa sining pagsugpo naton sang dugang pagin sining paghusisa sang Bombo News team, may kantanan sa sining raid nga cyber sex den dira iya sa may balantang haro sandig diri sa RACO or Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Nagdamo pagid ang kaso sang cybercrime diri sa Western Visayas. Kaag ang report man karon ni Bombo Jomar Villa, no, kay sandig sa pagpanghusisa sang City Intelligence Unit, may magluwas sa cyber sex den ginagamit man ini kuno sa live performance. No, may nagaklanabo nga live performance ginakuhaan sang video kag amo ning ginabaligya sa may internet. Bayad dira ang mga parokyano nga nagalantaw sang solo or mayara man sang pag-perform sang pagpakighilawas. No, lakip na sila diri payag man sang Committee Chairman on Police Matters sa Iloilo City Council kung sa diin may plano ini sila nga magatukod sang anti-cyber sex nga mga pagsulundan, no, pagtukod sang anti-cyber sex diri sa syudad sang Iloilo.
Check tanay si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report. Please come in. Nagtaas ang kaso sa cybercrime diri sa Western Visayas, ilabi na gid ang swindling o kon estafa ang pagbayular sa Article 315 sa Revised Penal Code. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Rex Q. Kalubing, ang chief sa admin section sa Regional Anti-Cybercrime Unit, iya ginapahayag ang pinakadamo diri amo ang online scam nga naglabot na sa 181 kung sa diin nagadepende ang ipagasaka nga kaso sa nakuha man nga kwarta man sang scammer, apang mas mapag-on ang kaso nga ipaga-file sa scammer kung madamo ang complainant kag mangin non-bailable ini o kung magahulog na ini sa larger scale estafa bombo champ. Sa bahin naman sang online libel, naglabot na ini sa 37, identity theft nga 32, 17 nga threat, 10 nga unjust vexation, kag 17 ka credit card fraud, kag illegal access nga 71 ka mga kaso. Kag pag-ugid lamang no ang cybercrime nga pornographic o kun ang pagbayular man sa mga Chinese nationals sa Republic Act 10175 o kun ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Nagpahanumdum naman ang Regional Anti-Cybercrime Unit under Police Regional Office 6 nga kung may ginatransact online kag may involved nga kantidad sang kwarta o kon personal informations, dapat gid nga i-validate kay bangod at subong kadamo sa mga scammer nga nagalinapta. Kaya nga gid lamang for example, hambalan ka abi nga ang sweldo mo a day isang 50k o kon 50,000, amo ni kag amo lang na ang obrahon mo kag daw hindi mapatihan kag makaduluda ini, hindi mo na ini pagpatulan o kon pagsigisigihon pa. Kagadugang man ni Kalubing nga Bombo Cham, dapat gid nga pagatandaan ang tatlo ka bagay agud mag-consummate ang crime kag iniya mo ang pag-validate ang motive kag ang opportunity. Suno man kaya Kalubing kung nagaduha ka sa isa ka taho o kon bagay nga daw hindi ini masaligan pag paangay lamang sa ginpaagi ini sa true online no, hindi na pagpadayunon pa. Yari bala kay pamatian nato ang pahayag ni Police Captain Rex Kalubing para sa dugang impormasyon na tuhoy sa pagtaas ng kaso sa cybercrime diri sa Western Visayas. Actually ma'am, nung nag-start ang pandemic and right after ng pandemic, kung nagbalik na tayo sa normal, tumaas talaga ang mga cybercrime incidents dito sa Region 6 and nagtuloy-tuloy po yon ang na-maintain hanggang ngayon yung dami ng mga complainants natin with regards sa cybercrime, particularly sa swindling, estafa, or your violation ng Article 315 ng ating revised penal code. Ang pinaka-common na case po, sir? Ang pinaka-common natin ay yung sinasabi natin na online scam, which is yung violation ng Article 315 ng revised penal code as amended. Ang penalty kasi sa swindling, estafa, nung inamen yung batas, nagdidepend na siya doon sa laki ng amount na swindled na pera. So, kung gusto natin ipasok yung kung kinakailangan natin ipasok para non-bailable yung kaso, kailangan mag-fall siya as large-scale estafa. So, kailangan natin ng maraming complainant para po ma-qualify natin yung case bilang isang large-scale para po non-bailable yung kaso. So sir, ano po yung panawagan niyo po ng yung katapo po ng Regional Anti-Cybercrime Unit na sa mga nangi-scam po at sa mga tao po mismo na nang-scam po? Yes po ma'am. When we are transacting online, pag meron involved na pera or sensitive information, please wag po tayong makalimot mag-validate kung sino yung katransact natin. Tandaan po natin para ma-consummate ang isang crime, kailangan may motive, which is hindi naman natin control, may instrumentation or yung gamit para makommit yung crime. And dapat dito tayo mag-invest, dapat target hardening tayo kung baga. Hindi tayo basta-basta naloloko. Kung baga, kung may nakita tayong post, mature tayo, hindi tayo basta-basta naniniwala. Pag halimbawa may nag-offer ng part-time job na kumita ka as much as 50,000 a day, huwag po tayong basta maniniwala doon. Ang pangatlo po natin ay yung opportunity, I should say. Kasi po, pag one of these tatlo na ito ay wala, hindi mako-consummate yung crime. So, wag natin bigyan ng opportunity yung mga scammer na biktimahin tayo. Protektahan natin yung sarili natin online, sa mga online transactions natin. Be aware tayo sa mga kinatransact natin. If there is doubt, mas mabuti, wag na natin ituloy. And mag-ingat tayo sa mga
too good to be true na mga online transactions. Kasi usually, dyan tayo nabibiktima dahil sa kagustuhan natin na kumita agad-agad. Nabatian na si Police Captain Rexy Kalubing, ang Chief ng Admin na Section sa Regional Anti-Cybercrime Unit, Bombochang. Alright. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So sa mga kabombo naton na halong-halong gid kay grabe ni nga daan grabe ang convincing power sang mga scammer online. No, nga kun sa diin daw halos na lang iya nga mabangon ang patay sa pagsugid nila kag pagpasalig sang dako sini nga kantidad kabaylo sang imo sini iyang pag-engage or pagpasugot sa ila sini iyang mga terms. Kibot ka na lang pag-click mo dira or swipe mo dira, ti mangindulaan na sila nga daw yun kasubong, iya nga daw kasubong or pareho sang isa ka bula bala sang habon. Oh, pero check tanay kay ginasundan taman ining dugang nga mga pagpangusisa pagid sa ato niya mga otoridad sa bahin sa sining ginraid nga cybersex den dira sa may balantang harong akon sa diin 17 ka mga Chinese national ang mga nagkaladakpan ti ginalantaw karon kay ginausisa pa diri sang CIU kay dako ang posibilidad nga may mga live performance pa nga nagaklinabo kag gina-broadcast ini via internet kag ginabaligya. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report please come in. Nakabaton sa information ang City Intelligence Unit Bubutsamp nga magluwas sa sining cybersex operation nga gina-operate sa gablag lang sa katapo diri karon sa aton sining otoridad. May ara pagid kuno sa live performance nga kasubong man sa cybersex ang activity based rin sa pagmusisa naton kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. ang headman sa City Intelligence Unit. Based rin karon sa sining naresto nga 17 diri ka mga makabig nga mga Chinese national. So gin-mention diri nga ti ang ila sila ang pangsyondo kasubong nga ti sila ning naga-facilitate sa sinig mga ginahimo nila karon ka ti mga individual nga ginagamit sa cybersex. So ang ila sa niyang operation diri Bobotsam gin-athag diri sa aton sa natungdan naway ni siya sang ginahambal nga sexual intercourse lang ati makita mo na duha ka personalidad lalaki kag babae nga ti naga-interact. So bali ang ila gali diya nga pangsyon sila ning nagapangita sang mga individual nga mahimo nila kuno nga daw kasubo nga model lalaki man o kon babae. So after sina amo na ikuhaan nila sang video kay through computer ang iban kuno do gina-record lang bala at tapos ginapadala sa ila ang ining video nga nude hublas kumbaga sang lalaki man o kon babae tapos sa ila nga video may mga makita ikaw nga ang na-mention diri erotic move amo na ang gingamit diri nga term Bobotsam tapos amo na ang apakita nila sa ila pagid nga customer nga ang iban man nga mga nasyonal o kon foreign nasyonal kag dira nila nga kasubong nga ginatagaan nila sang price kung pila na ang ila sa diya nga presyohan. At the same time ang ining ginagamit nila nga daw kasubong nga model amo na ang ginatagaan man nila sang amount kung ano kalawig man tong yes sa abi nga performance nga mga video dira nga ginapadala magluwas sa video amo to nabutan magina sa police otoridad ta may mga picture man sa computer mga nude photos nga ti amo na ang gina-present man to nila sila mga customer pagdo kasubong lang do ginabugaw kun sa personal pero lang ni internet ang ginagamit diri sa gasilig mga Chinese national. Now ang isa pagid diri sa ginatingalahan man kay magluwas ni kay base man to sila sini nga pag isa kay mga more or less mga 1 month ni aga bantayanan ni sa pulista. May mga live performance pagid kuno nga nagakatabo. Kung sa diiti kasubong na sa nga cybersex man nga through computer pero sa personal adragid sa area mismo ang ining model lalaki man o kun babae tapos gina-videohan so mo nang ginapadala pagid sa ila sa diya nga
makabig man nga mga customer kung sa diin man na siya nga lugar kaya ban kuno di mga foreign man national man mo ang ila sila nga gina kuha diri karon nga mga customer o galing pag-operate kay na away na tumabutan so posible basi nakalakat lang o kung way lang abito that time no sa natabo ang ining pag-raid diri karon sa aton siya nga otoridad. And amo to ang na-mention man dere bobot sa ngati ang 17 nga niamo ni aga ginpaydalom na sa sining ginatawag medical and the rest ngati mga kaupdanan to sa balay adway naman ni madala kay ginpamangkot ta kung basi may mga involvement man sila aporti sudo kay Police Lieutenant Colonel Benitez ang ila lang gid ngati naga-maintain dira sa balay sila na do nagkakasubo nga obra sulod balay na di sudo sa natungdan adway naman na sila nga gindala pa sa pag facilitate karon nga ti mapasakaan diri sang sining nagakaigo diri nga kaso bumutsam. So ang mga idaron ang interest do mga more or less mga 20 to 40 kuno ang idaron ni may lalaki man may babaye and ining sa sining mga narestado ti ang edad ni sila ni mga legal naman munang based kay ongoing pa ni ang profiling pag pangayo nagkero kag pagplastado sa gila sinitag sa diri ka mga pangalan kay ang ibandri way pagid sang apelyido padu pangalan palagid ag ginatao diri sa pulista kay di ba sila kadali-dali kay may trans ni tawag may interpreter ni ang aton nga pulis agud kay kulpado karon nga maka-communicate sa sining mga Chinese national nga 17 tanan kabilog. Ariblay pabati ta si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Standard operating procedure ni nga bago isulod ang isa ka arestado sa custodial facility dapat mapa-check up sila. Okay. Sabi daw gusto lang namon maklaruhan regarding ni sa natabo to blang again patigayo naton nga raided to. Bali ano gid ang function nila ni Sir Man kung maghambal kita nga cybersex? Paano naga-function ini sir? Bali sila ni sir ang naga-facilitate para mangita customer. Kag mag-manipulate sang mga videos nga ipadala sa ilang mga customer o ipakita para ining mga customer nila magbayad para makitaan ang mga hindi maayong mga videos nga ila iga-play. Okay, so ang mga customer nila ni ako na ang ginahimo nila nga model diri sa aton o sa ibang lugar. Ara man sir nga Pilipina, may ara man nga foreigner nga mga model. Hindi kinahambal nga sir nga live nga dras tubang nila may nuda nga nagatindog or bali video lang nigili to internet. Video sir but we have received report kag wala lang naton maaktuhan. Nga dira man sir may mga ginahimo man sila nga live. Okay. At that time maging sulod naton sir. Wala naton maabtan nga may nagasaot live. Okay. So lain-lain gali ni nga nga mga nationalities ang ni mga nude photos ni mga videos ni sir. Yes sir, sakto na sir. Dayon tapos sila ni kapangita man customer nga ibanto nga nationality man do mo na. Yes sir. So ang ining mga 17 ka Chinese national ni do mga gali sila ni doon sila nagapatigayon sir. Sila naga-facilitate kag naga-manipulate sa mga computers. Daron sang mga model nga ni sir nga naga-engage kag lalaki babae ni. Mga iban sir mga medyo 20 ho na. Kag hindi pa man may edad ang makita naton yung mga model nila dala sa ilang mga monitor. May ilongga? Wala naton ma-determine kung ilongga sir but may ara nga Pilipina. Okay. Tapos may aragid sir nga sexual intercourse nga nagakatabo? Wala kita sang nakita ang actual sexual intercourse daw video lang nga daw ka erotic sang ilang mga ginahimo. Okay. Ano nakadugay ni sila ga-operate dira sir? Balman sang para dira mga more or less 6 months na sila kuno.
Kag sa aton monitoring do medyo sobra na sila amo sina nga mga binulan, but kita nag-conduct ang validation for almost 1 month. Ang projector, anong function sila siya? Do gina-project pag nila sa tubang? Yes sir, do may gina-project sila nga mga movie. Hindi hambal nga ti ang customer to, ang babae kag lalaki do gina-project da. Hindi sir, hindi. Okay, so regarding sila sa operation, ano part pa rin sa intelligence operation naton, sir? Or mas inform sa inyo da? Part mo sila sa intelligence monitoring naton, kag nagamit mo kita sa information. Anong computer ginagamit nila, sir? Ano nga brand, model? Chinese brand sir ang ginagamit. Sobot sa lingon, why gali iya sang nagapakighilawas kidira Bombo Jomar pa mga erotic moves lang, magamba ka nga erotic. Amo ni siya ang do nagapa-alsa bala sang kagustuhan mo nga magpakighilawas. No? Nga do sa malipot nga pulong ti nagapa nagapasanting sang imo sa nga transmitter. Amo na ang na-mention diri sa otoridad naton. Based diri sila sa nga nga ginahimo nga karon ga investigation. Diri Bombochamp. So ang katingalahan lang diri kay ang ilan sa diyang operation hindi lang man galit sa Pilipinas. May mga customer sila nga Pilipina man, ang iban mga foreign national. Bombochamp. So katingalahan lang diri ang gina-question ta lang ati kung sa bahin sa mga Chinese national, pwede ba na sila himo dito sa lugar nila? Kung amo lang nabing ilan sa diyang purpose, no? Ati gada karo ko magkwada sa mga customer kagay bala mo Joms dito sa China limited ang ila sining access sa nagkalain-lain sini iyang mga internet source abi dosa mo sina no bala mo dito ya kontrolado lang to ya sang isa iya ka butang naton isa ka kompanya or whatsoever dira rason nga ti hindi amo sina iya kalapad ang ila sining audience. So kung diri sila sa bahin sa pungsod Pilipinas gamit lamang ang internet connection ang ila sini iyang computer or laptop ti madamo ang ila sini iyang malapad ang ila sini mangin coverage. Kita mo may mga nagkalain-lain ini sila nga mga parokyano, mga nagkalain-lain sini foreign national. Hindi lamang exclusive diri sa pungsod Pilipinas, lakip na sa iban sini karon iyang pungsod kag kadamaan sa mga parokyano sini nila ti willing iyang bayad sang kun ano man dira nga kantidad nga gina-charge nila. Bombo Jomar, agud nga makakita lamang sang mga erotic scene, no? Or erotic video clip. Kati dira na ya kag mapunan ang ila sini nga sexual desire. No? Kagati do kung sa ano pa ba lang ila sini iyang contentment sa tawhanon sini nila nga kinahanglan man do mo sina Joms kung dito ni sila China ubos hindi na sila klawig to isa kasmana Kaya mo dito ang ilan sining teknolohiya dito Bombochamp. Hindi man niya kitid ang ila sining teknolohiya. Sa matter of fact ang China kung istoryahan naton ang technology advance man ning ila sining technology, although limited ang ila sining access. Kabalo ka Bombo Jomar, sa China wala ti Facebook, wala ti Meta. May kaugalingon ni sila yang social media, iya nga ila lang kag amo lang nang ginapanugutan nga gamiton didto. May plano to ko tadi mo pa China bla, doon din lang Hindi ka na direct sa ano ka lang, hindi na to karo magutman to mga kanding mo sa New York.
amo nang isa dira ko sa gidalantaw naton. Na-mention Madrid Colonel Benitez, why pa man gali na disclose kati amo gid nga cyber sexting operation diri Bubutsam kay based to sa gin forward to dila investigate ako ni ang ginatawag ni karon nga mga ebidensya. So depende para ko sa resulta sang investigation sang rako. Kung bala magluwas na sa cybersex basi may iban pagin sila nga gina timo kung ano na karon nila pagin sila operation ban. Mga for example mga illegal or mga human trafficking kag iban pagid sini mga kung ano pagid dira Bombo Jomar nga posible ginahimo sang sining mga Chinese national to exploit sang mga kababayan, kalalakihan in exchange sang kwarta? Yes. Amo to ang gin forward to kay importante dra ang iya sedeng nga ang hard drive karon gati dra umaalag taw mga data pantugang kasi kung may mga iban pag ito sila nga ginatransact pagid ang ati mga sa makabulig pagid karon sa otoridad ta kung basi may mga connection kag ang ginalanta basi hindi lang bala sa mo nga lugar adra sa haro basi sa iban pagid ngati amo nang isa dra ko sa pamaagi ngati matrace ni karon Bubutsam amo man kadeng nga daw isa ni sa kadalagan man sa bahin diri karon sa otoridad ta ang ining pagdakop sa Siligi City tanan kabaga sa Chinese national and sa subog no gin-check naton diri pinaka-latest gina-undergo ini sila subong sa medical kay standard operating procedure ta sa pulis ta nga kung may ara sila ka mga nadakpan gina-undergo gina nila sa medical porque subong at tapos ang problema na pinakastorya kita kay police captain Siakon Babutsam ang hepe man sang Haro Penty Station aga problema to sa kung paano pa iguoning di city tanan sa sulod presuhan kay may existing na tudaan sila ang mga detainees sa sulod sa nakapsel pero ang information na ang iban ipanghaboy diri ho o kung diri ibutang di sa PP1 kalaway man ang ipanghaboy Joms? Go ahead. Isa iluhon. Ipanghaboy karon, ipanghaboy mo na magburod-bulid-bulid na karon na mo na maghiras karon lawas. Sa iluhon o i-transfer. I-transfer sila di kay abudlay to pero bag Sir Damo to sila sa mga preso to kating bato daan pero basi kun di pagkitsindi man bla. Kung ano na karong lengguwahe kay isa lang to kinatransfer. Naluman, natingwaan taman nga may istorya ining mga arestado. Balaan ko, ikaw nga daan, madalo mang imo sining knowledge sa Mandarin, kag ano pag ginagaling nga mga lingwahe, Mandarin, Fokien, mga muna bla? Pong Chow. Mga muna. Ano, Pong Chow? Oy, ngaw. Ti Chinese man na. Amo gadi, pabatsagan ko, pagid do welikaw sila, pero kay nag-access kita dito sa hospital, Bubutsam. Amo na gida angan-angan taman diri kay ara pa sila sulod. Gina-undergo pa din sa medical. Patingob din sila po tulungan. In the city na Bilog. Kami dyan madugay-dugay ta. Pero tinguhaan ta, naman tadi kung tinguhaan ta pero kung makahambal man sa ila. Mga ano ba yung mga pamangkot mo, Joms? Ang basic na ni how. Budlay na dakro basi kung paghambal tabla ni hama sabat daw miyaw. Ako ganing nabalaan ko lang ya. May mga nabalaan man ko nga mga ang nihaw natin hello. Hello. Ang bala mo kung anong shishe? Ano? Thank you. Pero ako abi mo Jomar kung makatubang ako sa mga Chinese do dira iya nagagwa ang akon nga ang akon nga kung sano pa do mabalang ko kung anong plastada dayon gina mangkot ko na sila. So dapat aragit tubang mo. Oo, kay kung bisan ara lang sa telepono or sa
Di ba mo gid man namin mo gid man ang abilidad kun arata gagawa gid ang ano mo da mga tinago mo da. Oo. Adra para bubutsam. Ti gusto mo mabalangon o mga nabalaan ko nga mga tinaga abi? So ano be? Oo. Anong gusto may gusto kang ipamangkot sa kun kay sabton ko sa sa lingwahe isang mga Chinese national? Basic, what is your name Ha? What is your name? Basic. Basic, what is your name? Wong Fei Hong. Do bation laga po ka keyboard how? Uy, kuya may ginatandog di. Tapos? How old are you? Liwat bala mo mga pure Chinese doon medyo hindi kina sila muna ka dasigon bla sa English. Ano liwat be? How old are you? 40. Basta may upod ka nga Chinese, liman? Waay Ano pagid? Where do you live? Changchong Chua na. Grabe no? Do digli ba ano no? Joms, subong ko lang ni sugid si mo nga may farm ako sa China. Oo. Anong nasagod mo to? Ha? Anong ginasagod mo to? Mga birds. Tingala ko magdo ka balo agad mag speak sa mga Chinese national no. Ti kita pa ya areo ang gagwa subong sa Facebook live ta ipa-translate na ginapa-translate sa aton sakon. Sa kung nagatubang ka ang left side ano nang numero engineer? Pila ka tawsa na? 2,000. 2,000. Ang drilla talay sa left side, isa-isahon talang engineer. Sa babaw, may ara na sang mga Chinese character. No? About Chinese character. Sa babaw, nakabutang na, order ako, pulo ka asado siopaw. Pulo ka asado siopaw. Diba? Bali, 2,000. Engineer. Ang sa piyak, pila tong, ang quantity, ang numero? 6,000. 6,000. Ang nakabutang dira, second order, 15 serve lumi. 20 meatballs. And 15 Queen Siopaw. 6,000 tanan total. Sos Maria kagusip mo Jomar. Kita yung istorya-istoryahan sa mga muamo na. Gigaw lang na sa aton, Joms. Grabe mo siopaw order nila to. Tingla mo nga damo sila to. Ga-overtime na sila mo. Tingla naman nila magkaon. Lumi, mga paborito pa nila lumi, no? Tiwi. Ay, may nalipatan ko. May nalipatan ko. Okay. Sa babaw, gali may nalipatan ko, Joms. Nagbutang na sila. Kay ti, kon asado siopaw, queen siopaw, meatballs, kag lumi. Hawon na sila. Nalipatan ko itong magbasa sa babaw. 3 ka litro nga soft drinks. May nakabutang. Kumplito na, engineer. Kumplito ng order. May why na PS na kabutang sa dalom? Why na no? Abi ko na PS, please deliver to Balantang Haro. Jobs? Amo nang isadra Rodrigo Bubutsams no. Kung paano nekiti siyempre otoridad na di ba kadali ni karon ga baka communicate sa ila dapat maragid nga interpret diri karon sang ila sa diga pangaligwahay basi ka pakuno-kuno na sila blang di makasindi laban mangkuton mo karon kung ano sa Chinese, kung ano sa Mandarin, kung ano sa Hokkien ang kuring
Ikaw be, ano sa Mandarin or sa Pukien ang kureng? Ang kureng? Oo. Meow. Okay, man. Meow, meow. Meow, meow. Oo. Tiyan mo na, ang isa direktor sa kinalandaw at Pumbutsam. At least kasi kung na-facilitate naman sa otoridad ta. Actually, may mga pangalan na, no, nga ginawyatan dere. Sige, be? Ang polis ta, galing din pa nila ma-divulge. Sige. O yun na kung magbasa ka din sa ngalan nila, mahigop ka na isa ka yaho nga batsoy para di ka magpitla. Paano nga nag-batsoy? Kino hindi man na pagkaon sang Chinese ang batsoy? Basta lang ko, kababasa mo, kaon ka lang or higop ka na sa baho para namin pag-pronounce mo. Kay ang iban nga pangalan nila, di lipot lang man mo. Ang iban Bubutsam. Dari karon, porque ang iba niya po na gina-validate, dari kung sakto din gina-deliver nila dari karon. Akon gina-pang-mention dari ka mga pangalan, kay pati kayo pa niyang mag-shop dari karon. Sa bahin dari karon sa Silindi City, tanan ka pa nga, Chinese National Bubutsam. By the way, dugay na kung galigataon ka, ka mga Chinese food. Oho. Ababari, mahirit. Ano nga mga Chinese food yung ginakaon mo, Joms? Ay isa na to, chow fan. Pwede chow pan. Ano pa mo kaon? Doon na choice mo, chow fan with siomai or with lumpia. Wow! Chow pan with siomai, chow pan with lumpia. Amo na ang direktor mo sa atis ka na plasta naman. Saan katapos dari sa otoridad ta. Ang basi ko baka makapagwa pa sa lugar dari statement. Ang otoridad sa pero subong ba sa sako sa subong kay gipang-check naman din sa tagsa direk opisina sa bahin dire sa Iloilo City Police Office. May Cantonese pagid gali. Wow, Pero damo din nagari ako nga ang iban ko pa kuno-kuno pero kabalo man na sila maghiligay nun kag English. Joms, ti mga mori plastara, ako rin ulo. Sila galit sindi, longgo, sila galit sindi, English, sila inyambal pa. Amo gani kay badi mo sa kabalo naman maghiligay nun mo? Oo. Sa pila ko na bulan na sila dibla, ang isa ka bulan na bit of validation. Ang tinen nila ko doon, mga more or less, mga 6 months na. Pero Doms, balaan mo kung ano paborito pagkaon Cantonese people, balaan mo kung ano paborito pagkaon? Ano be? Pansit Canton. Cantonese, no? Oo. Bali nila Pansit Canton, nila Paris Pansit Canton, Lanzones. Pansit Canton and Lanzones Cantones. Grabe, pwede pa na Canton toppings mo Lanzones, iban suwa mo. Okay na, Joms, okay na kita. Sama na, at is kung paano di karon dere. Pero mas mayo kung nabudlayan sila mga interpreter abe, pwede ba na kung dres downtown, damo man di mga negosyante ding Chinese nga kabalo maghiligay nun? Oo, ako damo kilala dira sa may pagsulod mo na bidera bala may aral sang Arco. Arco na nakabutang Filipino-Chinese friendship arc. Dira damo na Chinese. Gani. Siya mo na. Ang at least nga na atigayo na ni siyang otoridad ka. Aga inig sa betri karon di ako pa rin sumubutsap. Okay na, Jones? Okay na ikaw? Doon na, na yos ka na, no? Sa Chinese, no? Okay, ako istorya akong tao rito China. Gamanday akong farm. Amo rin ako istorya sa Ela. Siya mo na.
Ang kung sa Chinese, kung sa China, kabubutsan, anong, ang, kung magbabubod sila kapanok, man, kasi mandisaton. Ako na kumubod manok sa China dito, ako siling kuruting. O, pag ako kuruting, ako manok palapitan sa ako na yun haboy, mais. Si Mano, Bicolain? Oho. Temo na. Orang latest dari ko plastar tadi dogang kung ma-plastar naman di ko sa otoridad ka hangga iti ka mga medical nila dari kag ipag dalon na sa tagsa dari ka mga area nila di for medical disposition abo mo chap. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Kung ang iban sini nga mga Chinese national nagpadulong diri iya sa pungsod Pilipinas, partikularmente diri sa syudad abi or even sa probinsya sang Iloilo. Ila sini nga dala, ila sini nga mindset nga mag put up sang negosyo diri, no? But ang iban sini iya mayara gid sang lakot sini nga illegal. That is why nga dapat pangsikupon, pangdakpon ini sila sa aton sini mga kapulisan kay ti sa butang naton sa pulo abi ka Chinese national sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti mga siyam ginadira guro ang may mga maayo kag may mga maayo nga intensyon luyag nga mag-put up sang business, no? Kag ti subong pagin nga daan banwa nga may medyo nagaarigayay ang China kag ang pungsod Pilipinas sa issue man sang West Philippine Sea, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo ti do dira man iya nga may mga nagagwa sini nga mga informasyon nga mga spy kuno dira may ginpadala diri, no, just like sa mga nadakpan dito sa may area sang dito sa Cavite nga mga soldado gali ito ya sang China. Tinaga pangalong-along man kita sa mga kasubong sina kay base way kita kay balo bala sige na ding hulag sang mga Chinese national nga dito gidyahalin sila sa mainland gid kag sige na karon ang patigayon sa ila sini nga mga underground movement dire. Ti kabay pa nga husisaon kag padalman pagidugang sa aton man sini iya kapulisan. Sa aton sini nga panumbalik banwa ang City Council luyag man nga tukod sang anti-cybersex den diri sa syudad sang Iloilo. Kag istoryahan taman sa aton sini nga mga kabombo pagbalik ta, COMELEC nagpathag nga ang pagpasa sa election protest kangot sa barangay sa Sangguniang Kabataan Elections, i-file kuno iya sa Municipal Trial Court, hindi iya kay sa ila talatapan. Balikan naton ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyo Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza, Only Yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa,
ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, TENA brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye. 51 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na standby kay Bombosol Binyas, Comelec, Ginpathag nga ang pag-asa sang mga election protest kaangot or pagpasa sang kaangot may election protest kaangot sa BSK nagakadula ako Bombo rin na pero si Angel pa ma-report anay kay sugpunduling report ni Bombo Angel sa gina-discuss nga cyber sex din anyway ang Comelec ginpathag nga ang pagpasa sa mga election protest na angot sa BSKE or Barangay Sangguniang Kabataan Elections dapat i-file sa Municipal Trial Court hindi iya kay sa ila sining opisina but before that check one Bombo Angel kay may plano man diri nga magpatukod sang isa ka anti-cyber sex then ang syudad sang Iloilo pinaagi sa isa ka ordinansa amo ni ang pahayag sang chairman sang Committee on Police Matters sa aton man sini karon iya nga mga kabombo. Standby, check nato ng linya sa aton sini nga mga bombo reporters in a while. Madahil lang kamo sa pagulog sa inyo sini nga mga entries for week number 2 hingagaw lang Now, sa week number 2 naton nga mga entries para iya sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Hingagaw. Check tas Bombo Angel Tangel sa report please kamin. Bombo Cham ginakondinargid sang chairman sang Committee on Police Matter sa Iloilo City Council ang ginhimo
nga illegal nga aktibidad sa may area sang Haro nga ti pagkadiskubre sang sining cybersex den Bombo Cham. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna, chairman man abi sa nasambit nga komitiba iyaging pahayag nga ang syudad pa sang Iloilo nga ti malinong bala Bombo Cham amo pa ini ang ginpili para obrahon ang amo sini nga illegal nga buluhaton. Pero kay Councilor Cabaluna, ginahatagan niya gid sang dako nga rekognisyon ang naobra sang mga kapulisan nga pagkadiskubre sang sining illegal nga operasyon kay ti Bombo Cham. Ginadayaw ya gid diri ang intelligence nga ginpakulag nila kag ang ginhimo man mismo nga pag-surveillance. Patahag ni Councilor Cabaluna ang prevention sang sining nga mga krimen hindi lang sa level sa mga kapulisan kundi ang dako gid nga bagay kung mismo ang mga pumuluyo sa tagsa ka mga kabaranggayan ang magahatag man sang report kag ginahatagan niya gid diri Bombo Cham sa importansya ang bahin man sang mga barangay officials nga sila dira Bombo Cham ang nagaistaro kung nagadumala manabi sang lugar mas nakabalo sila kung ano ang paghulag kung miara bala irregularities nga nagakatabo sa lugar mas maayo nga as early as possible makahatag sila sang report abi man sa mga kapulisan Bombo Cham kag sa bahin naman bala sa mga tag-iya sa mga balay nga ti ang hatag sila kung na before sila magparenta mas maayo diri kuno Bombo Cham nga mag-investigar anay sila mag background check na bala sa mga kabombo naton sa kung ano abi ang obrahon nila marenta abi sila sa business ano nga klase ka business agud nga ti mas safe bala Bombo Cham sa mga kabombo naton and sa bahin sa City Council according diri kay Councilor Cabaluna lantawon and istoryahan nila sa konseho kung ano ang pwede nila maubra to check man abi ano ang ubrahon nila to check ang registration o kung ano kalihiti mo ang mga business operation diri sa may syudad sang Iloilo. Dugang pasang natungdan nagapanawagan gid ini siya Bombo Cham sa mga kabombo naton mga barangay officials ilabi na subong nga ti mga bag-o ang magapungko nga ti makahatag sa mas maayong involvement agud matap na ining operasyon man sang mga illegal nga buluhaton diri sa may syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian bala ang nangin pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna sang aton ma-interview. Aton gina-condemn natin ini mga acts, labi na mga illegal acts nati para sa aton syudad nga very peaceful no na pilian pa sa mga criminal elements nga diri pa sila magpatigayon sa ilang mga operasyon no? So we like to recognize na pangibulahan natin kapulisan sa efforts nila, especially intelligence efforts to identify. No? Could only imagine kung ano kabudlay may baluan nga may gamo nagakalatambo sa isa ka balay gali nga ti ginrentahan. No? So we hope na may amuna no ang pagminaligay sa community will be able to help us identify such operations that are conducted within our territory nga ti madakpan gid sila especially kung ini nga mga actions no illegal. Oo. Sir, do kakuan man no, aside abi sa drugs, may mga amo panigaling activities nga ginapili or diri nagakatabo sa syudad sang Iloilo. Sir, ano sini ang ma-recommend nimo abi sa bahin sang mga kapulisan kagati abi ang pagpanaw nimo nga dapat pagid ubrahon o kun pagpasangkad pagid abi sang wider perspective with this matter, Councilor? It's always ang crime prevention, hindi lang gid responsibilidad sa ating kapulisan kundi naton tanan. No? So dako nga bagay niyang pagpanilag sa aton komunidad, ilabi na ang aton mga barangay officials if they see mga hulag sa mga tao nga go hindi bala usual no dapat no they could always solicit or request the help of the police no, para may baluan kung bala matuod nga may mga katabo dira sa legitimate ang operations nga ara dira no. So diri ang pagpasangkad sa intelligence efforts no ang sigurado nga on the ground may visibility kita dira ang kabalo kita background checking man sa mga naga-rental no kay tingin kaysa mag-rental sang mga balay nga private do hindi na nato mabantayan kasi for some especially ang mga nagaparenta wala naman nila gina dwell deeper kung sino ang kulam sang or garenta sa ilang mga
properties no, which base gamiton sa kalainan. No? So, diri siguro importante gid ang ligmat and ang conscious efforts ng tanan to be able to curb crimes and help in crime prevention and crime detection if ever may kalatabo ng mga illicit activities on the ground or in the communities. Oo. Sir, nakamuno ikaw a while ago nga dako diri ang responsibilidad sang mga barangay officials on the ground kay ti sila ni sir ang maka-identify, maka-report kung may mga lain nga circulation sang hulag, especially dira sa ilang area councilor, no? Dako nga bagay kiti masami with ang mga rental mga rentals ng houses, ang mga business operations na legitimate, nagapangayo man sa mga clearances sa aton mga barangay. So if you observe na may mga insidente dira nga may mga nagakanto pa kari nga mga tao without applying for the necessary licenses, tapos makitaan man ang ulag nga damo na sang hindi kilala, hindi accounted for ng mga tao nga halos consistently gakanto pa kari. So there must be grounds for you to believe based on their own personal experience nga may hindi among nagkalitabo sa area, hindi man nangago siling nangago paranoia agad, pero dapat inanggo certain level of caution and hindi man kinahanglan nga sila agad immediately mag-take action. They could ask the help of authorities to be able to see and confirm kung legitimate yun man ang operation pang magkalitabo dira. Only then we could be able to help really, no? So hindi man mabantayan sang tanan isang kapulisan ang tanan nga lugar, but our barangay officials will be really at the forefront dako nga bagay nila bulig kung mangin aktibo sila sa crime prevention. Oo. Sir, on your part or on your end, Councilor, ano singi sir nga mga lihok, mga tikang ang ki-ekspektaron na abis ang publiko nga ginaobra sa chairmanship ni Councilor Cabaluna, sir? Well, gabalo ka. I can only imagine how hard this is because this cybercrime usually done in private areas, no, lalo na sa mga balay. So you really have to work together with our barangays. We'll see also if we can have ways to inspect in terms of operations sa aton mga applications for business licenses and all that. No? So we'll work with our fellow councilors, no, and discuss kung anong pwede natin maobra para sa mga pagkabutang. No? Especially sa pagrehistro ng sakto sa mga legitimate operations, sa business operations, so be able to identify ang mga illegitimate naman kag possibly amuning nag-obra sang hindi mayo or at least illegal activities no diri sa aton syudad. Lastly na lang sir, mensahe natin sa publiko sir to report immediately abi, aside lang abi sa mga drugs nga isa-ina sa hugot nga ginakampanya gid subong anti-drug campaign sang syudad, kundi ipatiman ang mga illegal activities sabi nga diri ginahiwat o kung ginaobra sa syudad sang Iloilo, Councilor? I think really for everyone to be involved in helping curb crime and illegal activities, mapadroga o parisini, some cyber sex dens, ginaobra sa aton mga komunidad, it's really important nga ara kita gapanilag, ara kita gapabalo sa aton kapulisan kung may hindi among nga mga kulag on the ground. So aton pagbinigay, aton we need to get involved, no? Ay kung kaisa especially sa kultura man naton nga wala kita gihilabot sa aton mga katupad balay, no, we respect each other's privacy. May mga Jel? Bomba Cham na batian sang mga kabomba nato na si Councilor Cedfrey Cabaluna. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tanti kabay pa nga iplastar sa mayo ni Attorney Cabaluna kay abogado ni siya mo. Bala niya ni kay subong may mga ano na kitang ginatawag, may mga privacy anti-privacy law, no? Kag kalabanan sini ginabutang ang mga cyber sex din, no? Mga kasubong sini nga mga sahi isang krimen ginabutang ni sa mga katulad to sa may balantang sa isa ka subdivision. Nga kung sa diinti, daway man na niya basta subdivision, magambag ka, daway na kamuya labutay na mo. Oh? Basta iya nga, hindi lang siya makasaklaw sang kinamatarong sa iya siningan tupad balay or sa iya siningan neighbor, wagi kamuya sang problema. Kag ang mga owners, mga homeowners,
nagakanto man lang na sila or nagadangop man lang sila sa barangay, ti inaabi kung may concern or may problema sila or may emerensya. Magluwas sila dira sa aton sini nga mga kabombo, hindi man makadali-dali ang mga aton sini nga mga barangay official. Magpanghusisa. Hilabi pa kung sa sulod sa subdivision. No? Ti importante ang mga barangay official sa paghatag sa impormasyon sa kada barangay, pero paano kung why sa may makuha nga impormasyon si Kap, si Kagawad, bangod man gani nga ti ara na sa subdivision karon kung ako saran ka na imo karon iya sa sang ginatawag sini karon iya nga trespassing. Uti naglibog pa ulo mo. Di ba? Ti dapat man siguro magbalay dira sang ordinansa ang mga konsyal naton kay kalabanan sa mga konsyal ta, mga abogado man, kung paano kag sa ano nga pamaagi matigayon nga makapanghusisa ang mga barangay official agod nga mapasigurado nga wala sang anuman nga illegal nga nagaklinabo sa nasakupan sang ila sini nga barangay. Oras 4 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Standby na kamo sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Iban sining nga mga balita nga hindi naton matatapan diri sa pagbalayag sa bumuanay sa ututugyan naton sa iban sin Manusing Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, sinis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manaynaya sining nga hapon Basta Radio Bombo Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon, Gid. Sa inyo tanan, mga kabombo, happy Saturday, happy weekend. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful day para sa atong tanan. Look at my forefront. Hindi ba? Hindi background. Ang flowers. Anyway, so sa nga hapon, mga kabombo, aring na diri ang aton nga winner. All the while, I thought, he cannot make it. Kaya wala siya nag-reply sa aton nga gin-email. Pero nagapamati gali siya. Kag ari gidiri siya. So sa nga hapon, cool na lang si sir. Relax na relax. Sa hindi madugay, mag-istorya kita kay Taurus 27, ang aton nga winner. For the meantime, let me just welcome each and every one of you nga nag-upod na sa sininga hapon, diri sa kahapon lamang program, and sa mga nagpadala sa ilang mga istorya, nga enjoy gid naton ang ilang mga ginpang-share diri sa aton. Syempre, ang isa sa inyo dira, ang mga winner na naman naton para sa sininga semana. Kag kung sino man nina, ikaw na ang next nga interviewon ko diri. Gani, sa tanan nga mga nagpadala sa ilang mga istorya, dapat tarigid ka mo, Be the first one to know sino ang aton nga winner. And samtang nagpamati ka mo dira, I'm sure if you have plenty of time, kag sigurado ako, you have, because it's a weekend. Pwede gid nga sulat na sa inyong makasaysayan, and then you email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine welcoming you with a song from Jose L.G. Fuentes. Welcome sa KLP
Ari ang ambahanon, LDR. Sa aton anay. Ang senior moment ako. Dali lang gid. Check ta anay ato nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Share the love, mga kabombo. Malapit na gid ang Christmas. 51 days to go. Kag Pasko na. Ari na, si Jose LG Fuentes. LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dalar. Bisagod sa ubiyong, ako gyud ang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ring kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. LDR sa mga may LDR dira, may ka LDR. Ti kinandan pisan lang gid, no? Pisan lang gid mag-text, pisan lang gid mag-video call, magtawag. Good luck sa inyong relationship.
Welcome na liwat diri sa KLP. Kaopen ninyo si Tita Regine on a Saturday. Kaya gina-welcome ko naman diri sa aton nga studio live. Ang aton nga winner si Tauros 27. Good afternoon gid sa imo, sir. Mayad nga hapon Inday Regine. Aha, Kag mayad ginakalipay ko gid nga makita kaw kay sa radyo la kita mabatian pero glad makita ko gid ikaw personal. Face to face na gid kita subong, sir. Well, anyway, si sir is a retired employee sa isa ka LGU but may experience man sa teaching. Pero very humble ang iyang beginning. Nga nakahambal ka gani, sir, nga ikaw natawo sa isa ka pinakakubos nga pamilya. Anong trabaho sa imo ginikanan sa do? Kag pila ka mo nga mga mag-ululutod? Okay, no. So sa aman nga pamilya, 5 kami nga magburugto, no, nga buhi gid. And then may 3 pa ako ka libayon nga napatay. And then wa itang kani ko kadumdum higit sa ila. Makahambal ko nga kubos gid kami katama kay wa iti permanente nga trabaho nga akan nga tatay. Kung kaisa ga baligya ice cream, kung kaisa ga pamanday, kung kaisa ga pangampo, kung kaisa ga panggarab. In short, so, remedyo general. Remedyo general gid. Pero may good quality ang imo nga amay ha bilang inyo nga provider. Ano ini, sir? Si tatay siya dogid ka pisan. Kag si tatay siya dogid ka beet. May mga plano siya para sa amon nga mga kabataan na. Pero ugaring kay kumo nga tama gid kami ka pigado, tama gid ka imol. So ang iban nga mga plans so ay gid ma-materialize kag medyo kanaken medyo na tuman ang darangguhanan kaamon nga mga ginikanan. At least may isa pa, sir, no, sa 5 ka mo. So bale ikaw lang ang nakakurso, ikaw lang ang nakatapos. And the rest of your siblings, anong natapusan nila, sir? So, 3 ko kabugto, nakatapos lang ka elementarya, kag isa ang nakatapos ka high school. And then, why sanda ka proceed sa higher education nga gina-expectar na tatay daan. Nga, sir, how? Wala sila plano? Wala sila hindi plano, or maybe, naluoy sanda sa kay tatay, kay why man sarang ti gastuhon. And then, may qualities la siguro ako nga medyo lain kananda kay ako ga persigir gid ako kung may chance sa gamay lang tinguhaan ko gitaken. Okay. Kumusta man subong, sir, ang ilang pagpangabuhi sa karon? Medyo propagado gid ang akin nga magurang eldest gid naman. Balo na siya, huwag man siya sang anak. Medyo nga ginabulig-buligan lang ka mga kahinablisan na nga bugto mga kakabataan ko. Ang akin nga ikaduha nga bugto, duro mga kabataan na, at least medyo nakamove on man gawa gamay, bisan paano makakita man kamayad nga pangabuhian. Kumusta man ang relationship ninyo, sir? Okay lang kami nga magburugto kag magkahirinablos. Okay. And then makonsidered man siguro nga sa kanamon nga magburugto isa man ako nga ginalook up man ka akin nga mga kahinablusan kag akin nga mga kabugtuan. I see. Sa grade 1 ikaw, sir, nag-eskwela ka, section 9 ka gid. Dumduman ko sa una. Kung elementary ka, no, as in, ginabuli-buli ka pa na yan. Kung section 9 ka, ginasuyaan ka ginaya. Section 9. Pero is it true nga nagpanguna kaya sa inyong nga klase? And then, sang nakatapos ka na sa grade 1 mo, nag-expect ang mga teacher nga matupa ikaw sa section 1 sa imong pag-grade 2. Anong natabo, sir? Istoryahi ka. Yeah, no. Kang grade 1, gina-consider ginman nga daw siguro ako man ang medyo maram-aram sa amon nga klase, no? And then kanami man ang bisang amon nga teacher, very effective kung magtudlo. So that's why nga most of her examination nga ginahatag kanamon pero mila mataas ang score ko, no? And then ga-expect man gani si ma'am, no? Kag hasta ako ga-expect man nga kung mag-grade 2, ma-section 1 gid kami. But sad to say, nangin section 2 lang ako kag ang iban man naman nga mga imaw na katupa sa lower section. And then most of nabutang sa section 1 puro gid na may sarang-sarang, kabataan ka may sarang-sarang. So that time nagreklamo ang akin nga maestra
kung natinsa ko na nga gina-expect namon diya ko na nga ibutang sa section 1 ko na sa ranking insa nga nag-section 2 laran. So that time ang principal nag-decide nga para wa adlat duro nga reklamo tawaan ka examination kami kang grade 2 tanan nga grade 2 halin sa section 1 hasta sa section 10 tawaan ka exam kung sino ang mag-excel nga top 40 amurang ibutang sa section 1. So that time na-considered nga daw Rudy Buenas kami kay haros ang mga nabutang sa section 1 originally nakalabuot doon iban sa section 2, section 3, section 4. No, and then few of us nga halin sa mga lower section nag-agtugid sa section 1 after the examination. To ka na man to sang move no nga ginhimo sang inyong principal at least ginsala ya gid ja sang inchakto. Kag consistent kami in the region kay kami nga nag section 1 sang grade 2 nangin section 1 gid hasta mag grade 6 consistent kami nga section 1 gid why gid kami kalin. And then anong mga awards na nakuha mo, sir? Ako ay ko ti honor pero of course pag graduate naman nakabaton ta ka special award nga artist of the year kag actor of the year kay ti kung may drama may acting sa eskwelahan may mga stage play ako gid ang gina-considered nga number 1 nga karakter and of course ako man ang may pinakamayad nga abilidad sa pagdrawing. Wherein amuran ang nakabuli kinakan para nakatapos man ako. So nagandom ka man yung mga artista ka, sir? Daway siguro kay abilidad tala sa acting ang mayad pero ang aten nga itsura ti ang irong tanaw paklang kaniyom. Hindi mo ginanlan sumong, di ba? Kadamo dira sa bagay. Di ba? Talent na sumong ang ginalanta. All right. Nga nakabal ka nga masubugin mo pag-eskwela sa elementary. Ang sa tudod la inday region kung madumduman ko, syado git na ko praet no ang amen nga pag-eskwela. Imagine nagapanaw la ikaw kay ti may tricycle makato that time malaka pa. Gapanaw la ikaw halin sa amen nga barangay paagtugid sa eskwelahan more or less mga 2 to 2.5 kilometers ang distansya. Ginapanaw naman na aga, ginapanaw man pa uli pagkahapon. Ti kung uranan ka, siyempre miyadla kung may kaputi ka o kung may sako, pay ko ay ti buel ka dyan kapaklang ka saging kag ipang pandong para hindi ikaw mabasa. And then agto ko sa eskwelahan wa ikaw ti balon. Di winas de kung may 5 ikaw o kung 10 kay kang una 5 kag 10 negosyable pa petlado aydan. And then pwede ka bakal dulsi. Kung may tinanak nga saging ti amuran ti kun waay man sa regla ikaw sa pandisal nga ginatao ka eskwelahan kang una. Kay may rasyon kami nga mga pandisal. Nutriban. Nutriban. And then waay may ikaw ti balon nga sudan. Kung may tabagak o kung piniritong isda kasi okay man kung waay man ti ang amon ng obra ko waay kami ti balon nga dapli waay kami sudan nagakadto kami sa merkado and then nagapangayo kami bilog nga kalamay brown sugar bla no gapangayo kami sa tindera para lang may sudan kami pero kung hindi siya maghatag what we did of course, patalikudol naman kag maghakap ka bilog ka klamay kag malagyo. Way ka magkakadakpan, sir. Waay man. Kay tika kadlaw dum na sanda kon makita kami. Do ka big deal gid sinino ining tag kilometros ang ginalakat sang bata ti considering no nga bata pa elementary pupil pa lang. Sa diri pa lang ang gulo, no? Dira mo na makita, dira mo na masala. Ako ng isa ka bata, desidido gidya. Kaya kalamanan, kapuyo na, damo reklamo, plus wala ka payabalon, and then wala ka payasudan. So, dira mo gid, no? Ma-size up kung isa ka bata, desidido. Nga makatapos sang iya nga elementary, maka-proceed sa iya nga high school. Kay willing siya nga sakripisyo and willing siya no nga magpakapoy sa paglakat pa lang no and then okay lang na nga tiway sang balon wala sang sudanon ang importante nga makatapos sang elementary. So isa ikaw sa mga determinado nga mga estudyante sa adto, sir. Pero bata ka pa naka-experience ka na gali nga mabuli sa mga tambay ano tong natabo. Yes no Tita Regine.
paghalin sa balay, siyempre maagi ikaw sa merkado, sa market. Ti dyan sa market, duro ka dyan ang gatambay. No? May dyan nga mga bata pa man, may dyan nga mga sultiro, may dyan nga daw mga gurang-gurang na gani, ang iban ga inaman ka tuba or whatever. Nakaagi ako, pakadto sa eskwelahan, tinawag ako katambay. Kuna bauto ka nami, kuna kaimo nga dilargo, no? Kuna, diin ka karan nagbakal, kuna, abaw ko na may mata sa buli, ba? daw naglain, ginbuot ko kato, nagtubo, spinsar ko, andaman yung adlaw, base kung makabalos, gid ako kaninyo. Anong sitwasyon sa shorts mo that time, sir? Oo, may lunab, no? May tukap sa buli, no? Kay may gisi. Di buenas, lang tita Regine, kung makabakal ang imo, ginikanan ka sambilog nga short kada tuig. Pero kung hindi, lumban laran anay kung if in case nga way ka ginti kwan way ka ginti isuksok. So isa pa na, no? Kung iban lang to yung nga bata, nabuli na because ng gision nga shorts tapos ginakadawan sa mga tambay dira ay nang hindi na lang tuguro kag hindi na lang magbalik sa pag-eskwela pero ikaw sir nag-continue kag gid ha. Kag hindi lang amo to yung klase nga pagpangbuli ang imo nga naagyan. May best naging tiklod kag liis ang buang kag nagbulid-bulid kag gid ano tong natabo. Yes, no. Samtang nag-agto ako sa market, no. May ginpabakal si nanay kanaken nga kinahanglanon manamon of course sa panimalay. So, gintiklod ako kabuang kag nagbulid-bulid gid ako sa kanal. So nagkiribian ako. Ang mga tawo sa palibot imbes nga buligan ako, sagad pasanda ka kadlaw, nagutay-utay ka kadlaw, gahinalakak, kagintudloan ako, abaw, ako na sugata, mo ginto ko na ang pina ko na kamayad nga tao, kung nagi ko na sa atin nga banwa. Te, kung nate, ano natabo, ko na. So, imbes nga buligan ka pa, ang masubo, kadlawan ka pa. How do you feel sa ito nga tiyempo? Amo nang ginimo sa imo? Garalain gid ako Kag ako daw nagdeterminar gid ako nga ma-eskwela gid ako timayad para makatapos ako. Kay kung ko mintras tanto kung hindi ka dyan magtinguha kung ko hindi la ko nga sa childhood time mo lang nga ibuli ka probably hasta mag drug ka mag obra ka kung wa ikaw timayad ka trabaho duro magad mo bully kanimo. So I decided nga bisan paano ma-eskwela gid ako. I see. And then, sa high school, ikaw palangga ka sa imo nga mga teachers nga aman. Mostly, sa akin nga mga maestra palangga di ko kay una best, of course mabuot naman, and then jolly pa sa ako, no, nagakinadlaw sanda, malingaw sanda if ever nga dyan ako. And then, ang isa pagid, kay tungod mayad ako mag-drawing, haros tanan nga mga teaching aid, kaamon nga mga teachers, ako gid ang nagaobra during the time, sa nag-eskwela kami sa high school, kag ginatawaan naman nanda ako, no? Of course, bayad. Like for example, sa isa ka kartolina nga magpa-drawing sanda, baydan ikaw 5 ka pisos, tikang ura in the region, shadow dira ka hanggad ang 5 ka pisos nga itao kanimo. Of course. So, na appreciate ko gid tong ginahimo ko mga teachers ko. Kag daw ay gid time nga naglain ang buot ko kananda, except sa isa ka teacher nga gindown na gid ako at the age rather sa third grading period may rating ako kana nga 88 kay of course expect ka man nga daad nga maka-honor ka pero while ako kadara ka nagagin-assign kanaken which is nga madara isa ka puyo nga iti ka manok kay abono sa amon nga garden way ko madara so pagka fourth grading period 78 gid ang gintaw na 10 points because gid, of that la? No, because of iti ka manok imagine 10 points gid ang buhin sa imo grade so why gid why mo qualify. High school ka na sir, no? Oh, high school. Ba't gina-consider mo ang high school life nga mo gid ang pinaka the best? Yes, no kay during high school diyan mo gid ma-experience yan in the reads ang ginatawag nga first. Of course, first nga buro barkada, first nga inom-inom, first nga crush, first nga love. So, enjoy ka gid. Okay. No? Enjoy gid. And
first na ginaistorya naton diri sir, no? Masupog kagali sa love. Hindi lang first, may second, may third, may fourth. Ano ang imo nga come on sa mga girls? Yeah, na no? nagkaka-fall sila sa imo? Nanamian sa sandak nakan kay mayad ako maghambal, no? Especially kung mag-iririmaw kami. Tungod nga jolly ako katama, makakadlaw sanda. And then mayad ako magsulat. Mayad man ako himo ka mga assignment nanda inday reads kung hindi sila kamaan. So duro gi kananda ang naga-appreciate kanakan, no? Okay. And then kung may mga projects nanda ako ga obra, so medyo close nanda kanakan. Kaya may isa ka pagigiri ka talent, nami ka gali magdayaw sa mga koronasyon, sir? Yes, no? Isa maran ka abilidad ta nga daw makonsidered man nga bedlay man nanda nga tupungan kay during high school time nagadayaw na ako iya ka miss, no? Hasta nga mag-college, hasta nga may obrada na ako. So abilidadan ka gali, sir? Abi sample sang pagdayaw? Abaw ginirag ko gidya anay kay the late Bumbo Idi Shuidi, no? Ba? So I don't know, no? Kung ihambal ko dyan, no? Sa diin, ihan ako magasugod, sining ako nagasigabong, nagarga ako nga pagigugma. Magasugod, ihan ako nga nagakatin-katin sa sangasang madri, di kakawagod lamang sa pagsiling sa imo. I love you, todo, pandisal 2-5, may paaman nga husay, tigib, lagari, kag martilyo. Abilidad. Abilidad. And then, kung mga kapitan, of course, mambalik ako nagapangayo katahuran sa aton hangkilan nga kapitan, nga kung mahimo ako imo panugutan, nga ining antablado akon sa kaon, para ang kaanyag ni Inday Regine akon dayawon. May lang ma-identify. Ayos, ah. Sir, may gipangaliyagan ka nga suplada. Paano mo siya napahulog sa imong mga bitag? Ano to During the time, no, daw kabudlay gid, no? Kay siyempre, of course, may dyan man tara nga mga pakipot, no? Istoryahan mo ay magasabat, sundon mo ay man inabot kanimo. There was a time nga may ginatuyo ako nga isa ka maanyag nga dalaga. Kag ay nagid ako ginasapak. So, what I did, una, ginobrahan ko siya sang Valentine's card made of roses nga ako man mismo ang nagbuhat, no? Okay. With the use of watercolor, no? Nagbuhat ako sang Valentine card sa ginhatag sa iya. Tida medyo daw naglapit-lapit na gawa ang iya nga baratyagan nakan. And then, before kami mag-graduate, no, ginpaint ko ang iya nga itsura, no? Kag ginhatag sa iya man. So, dito siya nahulog. Kag dito ginahulog ang iya nga buot. Kay imagine, ang iban nga admirer iya hatag sa iya love letter, ako iya, of course, painting, no? Nga iya itsura. So, kuan-gid, nabihagid. Okay. So, sang nag-college ka na, sir, dumangi pamangkot sa imong amay. Anong pamangkot niya? Kag anong imong sabat sa iya? Tiko ni tatay ko na anong eskwela kas college, ko tay daw hindi aw mo. Kay ano gasto taway man gid ikaw ti source of income nga makasarang sa college. Pay kon tatay ko na kun di ka magtinguha ko na way gid salima kaninyo ko na way gid tatay asahan ko na nga may makatapos para lang makaburubot tuwas ko na kapegaduhon ka pamilya ta. Try lang ko na kay buligan ta ikaw. So that time nag-ubra si tatay giya sa Iloilo City sa Familia Reyes nga siya ang nag-ubra sang balay. So nagambal mo dayon ang tag-iya sang balay nga ginaubrahan tatay kun nati diri na lang padayuna kun ang imo bata kun of course bulig-buligan ta ka maka-eskwela. Okay. So that time nag-eskwela ako sa Central Region Electronic School kay demand that time ang electronics nga kurso. Okay. Yung kurso ay matapos. Nga Kung ay ako katapos ka akong pag-eskwela, kay pagka second semester, masakit ako. Nagiluwish gid ang bilog ko nga lawas. Okay. Kag sa pagpakonsulta sa doktor, hambal ka doktor, hepatitis. So ginresetahan man ako ka bulong. Kay daw ay gid ako man mag-ayad ka mga bulong nga gintao kanaken. Siguro may kakulangan kay ti isa
government doctor man na ikaw maagto kay hindi pa ikaw kasarang magagto sa mga espesyalista. So wa gid ako magayad. Only nga may nagtudlo kay tata during that time nga kung naagto ikaw kung nasa isa ka lugar kung nasa Kabatuan kay may manugbulong to ya. So ga expect gid kami in the region nga arbularyo ang manugbulong. Gali pag-abot namon didto, isa ka retired medic sa Philippine Army. So siya nagpaayo sa imo. Oo, pinainom niya ako sang bulong and then tagaan advice kung anong himuon. And then after a week or 2 weeks, nag-amat-amat balik sa normal ang aking allowance. So wala mo natapos ang imong pag-eskwela, nagpa-Manila ka. Kumusta anong nadangtan mo to sa Manila? About in the region, nag-employ ako sa isa ka garment manufacturing company bilang isa ka artist, no? Hikawan man ako kaakan nga mga imaw, kay duha ka faction ang nagatrabaho dito. Kami nga mga Ilonggo, kag sila nga mga Ilocano. So more or less, duro tanda nga Ilocano compared naman nga mga Ilonggo, kag of course ang asawa, kaaman nga boss, Ilocano man. So, why ginay ko kamaan kung anong rason, gin kung ako kaaman nga ama nga kung na mapaway-way ka, tawaan ka, priliti, balik di ka sa Iloilo, why kamaan ako kung anong rason. I see. Kag isa pa gid, medyo ang supervisor naman nga agi, daw medyo kuro-kursunada na ako, basta agi, daw medyo kuan gid ako. No, daw hindi gid ako kuan, hindi ako hiyang nang mag-imaw. That's your opinion, okay? With all due respect sa mga miyembro dira sa LGBT. Hindi man tiya tanan, no? Mga hindi nami. Anyway, so nagpauli ikaw diri sa Iloilo, amo na ning pinaka most exciting nga part. May babayi nga agriculturist nga ginpangulegan mo. Ano ang ginahambal niya sa imo? We would want to know the answer sa ato nga pagpanumbalik mga kabombo kay doon mo gini ang nag-push sa iya para nga mag-eskwela sa kolehiyo. Kung paano, hibaloon naton sa pagpanumbalik sa KLP, kaupod naton si Taurus 27 ang aton nga winner. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayellow ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita.
Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig. The KLP still with Taurus 27 and Tita Regine. So sir, may na pagbalik mo diri, may nakilala ikaw isa ka agriculturist. Syempre kursunada mo, ginpangaliagan mo. Anong iyang ginhambal sa imo? During the time sang naga-approach ako sa iya, and then of course mayad ma relation naman kay nagaagto mo gani ako sa balay nanda. Pinambalan ako. Kunanti para mangin bagay ka man kuna kanaman, kuna sa aman nga pamilya, eskwela kaw kun lain gid na ako may kinatirapusan kaw. Daw gin kuan ko to gin accept ko ang challenge nga ginahambal na kanakan. Pero nga bagi mo sa imo sir nga hindi ta kapagbatunon kun hindi ka makatapos ang 4 ka tuig nga kurso. Do something like that. Yeah. Nagambal gid siya nga kunati kun di ka katapos kuna hindi ta may ikaw masabat kuna. Basi masabat may ikaw kun makatapos ikaw. So wala mo siya na nobya. Wala, kay waay niya man ako masabat. Pero pero gina-accept mo ang challenge. Ako. Gina-acceect ko ang challenge niya. Okay. And then, sino pa gini nag-encourage man sa imo nga mag-proceed ikaw sa 4-year course? Kay pag-graduate ko sa 2 years technical course, no, nangin outstanding graduate ako sa aman ng eskwelahan. So, ginambalan ako kaakan ng mga teachers. Kung na-eskwela, ikaw kakanugon ko na kung hindi, ikaw kung nakatapos ka 4 ka tuig nga kurso, kung na ano man lang ko na ang 2 years course ko i-compared sa 4-year course. So, eskwela, ikaw na buligan ka namon. So, primisahan da ako nga buligan da ako. That's why nga daw na-encourage mo akong mag-eskwela. And even ang mga, mga kababata mo, nagatulod man sa imo, nga eskwela ka, kay bisan pa paano, mabulig kami sa imo. Anong ginimo nila sa imo, sir? Ang akin nga mga
childhood friends, nagakuan mga naka eskwela ko na pre, kung nagaignatan ko na, why giti nakagraduate kanatan nga magbarkada. Kung na ikaw la ko na may chance sa eskwela ko, kung na bisan paano makabulig mga kami. Diyos ko daw nakibot ako Tita Rids nga amo gali to nga time may mga underground movements anda in which nga ginaturo-tawaan da ko kisa ka allowance naghalin gali sa hindi mayan. Okay. But that's a long time ago. Long time so ago. sila gusto lang nila nga makabulig sa imo. Okay. Pero subong way na sila. Mga good boys na sila. Hindi kuan na gid ato na sila kay Lord. Okay. Isa la ako bilin sa Gramon nga magbarkada. Galing. Kinahanglan good health, okay? Para long life. So paano gid man ang mga pag-eskwela sa kolehiyo, sir? Waay gid ako daw ay good chance. Nagari naghambal ang amon nga mga ang akin nga teacher nga kung naagto ikaw ko na sa in charge ka scholarship. So nag-ayo ako abi kay ginabuligan gid ako ginaduso ako ti hambal ka in charge ka scholarship program sa amon nga eskwelahan ko na ti hindi pwede kay lain ang imo nga case. Ay kung natapos ti mo da ko naka 2 years course pag proceed mo ko na third year ti mo hindi ka na pwede ka avail ka mga scholarship. Stop. Pwede ko na agto lang ikaw ko na to sa isa ka eskwelahan sa Lapas kag mag-inquire kung na pangitaa nga in charge to ya kung na kay classmate ko ran. So nag-agto ako during that time. Okay. Ginahambalan ako ka in charge nga kung nati daw ay gid ako salutan kanimo pero balik ka kay exam ko na kay kung convince mo ako kung naka-score mo ko na basi mo buligan ti ikaw. So nagbal ako kay exam kag sa kaluoy man ka mahal nga Dios nakapasar na ako kag isa sa may pila ka taas nga rating. Wow. So pinasulod ako kaamon katong advisor ko man that time kag head sang related subjects sa universidad sa La Paz. Kag pinasulod ako sa study now pay later. So do ano ka dibinas Tita Regine tenged libre tuition, libre allowance, libre clothing. Wow, so, wala na gasto, no? Kaway gasto. Gid. Despite of the fact nga sa Mindanao sa ni tatay, natapos ko ang pag-eskwela tenged ka oportunidad nga gintao kanaken. Kung isa siling mo ikaw pang nagapuro padala to sa ila no kanami lang gid. And at the same time may sa ran nga universidad haros tanan man nga mga projects, teaching aids ka mga professor naman kag amon nga mga schoolmates ako mag-obra kag ginabaydanan da ako. So that's why may extra income ko. Okay, kanami lang gid. To cut the long story short, naka-graduate ka gid, sir. And then pagka next day, right after graduation, ginbalikan mo ining babae ito nga nag-challenge sa imo kag nag-inspire sa imo nga mag-eskwela ikaw sa college. Ano sir ang imo nga naabtan? Okay, during that time, no, pag-graduate ko gid sa college, di pa ako kay why man mag-uyang ka anda-tanda nga chimpo ang akin nga mga teachers nga nag-support na akin kay nag-graduate ako nga cum laude. Despite of the fact nga transfere ako, malaka la ikaw nga makabuel ka amo karan nga award kung transfere ikaw. After graduation, gusto ko gid man ipakita kana nga ti batonon na ang ginbaton ko ang challenge mo tigiyan natapos ko. Pag-agto ko sa balay nanda, ay may balay masanda dyan sa Lapas. Ginagtunan ko, nagpag-agto ko to nas balang ko, may naga-appreciate ka naman gali nga isa ka lalaki. Kag nang hilaw-hilaw lang kag ang babae. Nang lapsi. Ay gani kami ka istoryanay kay akan pagkakita ko kato nagbalik da ko. And then later nagpadara siya ka sulat ka naggoon nga ako naging challenge na lang ikaw kay in fact, ang nakita mo, tumigo gid man ta kato ko na. Pwede ko na, mayad ko na nag-successful ikaw. Tito, ako na lain, mabuot ko, pero ginbaton ko lang kay amuran ang fact nga dapat intindihan mo lang. Kag pasalamatan mo man tanaka ana nga ginhimo. Of course, in a way, no, dakong imong inyong pasalamat sa iya kag because ang iya nga challenge didto ka gid nga na push nga ti sige mo nang luyag mo, eskwela ta kag na tapos mo gid ang imo nga 4 ka tuig nga kurso
Umula na galing, why mo gid siya na Why kami gid relationship. But anyway, dako gid siya yan, no, nga factor sa factor. imong life. May big role gid siya sa imong life. Gin challenge na gid ako. Challenge gid ikaw, gin baton mo gid ang challenge. All right. So naka-graduate ikaw, and then ano ang first employment mo, sir? Okay, pag-graduate ko no sa isa ka universidad sa La Paz, nakatapos ako as cum laude sa kurso nga Bachelor of Science in Industrial Education. Kag sa kaluoy kadyo sa 5 ka eskwelahan nga akin nga gina-applyan, ubos gid ako kabaton. But that time gin prioritize ko nga giya ako sa city kay ko duro oportunidad gi sa city. So nabaton ako sa isa ka engineering institute sa Iloilo giya sa Iloilo, no? Kag nag-teach ako sa silid ka 5 ka tuig. Okay. Oo. And that was the start of your success story na, no? Nga after that, nangin very stable ka na gid until nga naka-land ikaw sa isa ka local government unit. Kag dira ka na nagstay long sa imong trabaho until nga nag-retire ikaw. In the region siguro sa grabe nga success, no? Sa time nga nag-eskwela ako. And then ang happiest moment ko amo parang ipadara ko kanimo sa second episode. Oh, hindi ko gani mo mangkot, sir, about sa love life kay nag-promise ka nga siling mo sa second episode ang sino imo na dayunan, kumusta inyo nga pangabuhi, ti hulaton pa ina namon, ha? For the meantime, first part pa lang kita anay, and amo na ni siya ang imo ginasugid diri sa amon. So overall, yes sir. Sa third episode siguro amo man to ang mga pinaka masubo nga moment, no, sa akin nga kabuhi hasta nga naka-retire ako. Pero wa gid ako mangin malipayon personally. Malipayon ako kay nakatapos ang tanan ko nga kabataan. Pila ka bilog kabataan mo, sir? 4. Okay. No, ang isa seaman, ang isa nurse sa Japan, ang ikatlo FW man, kag ang ika-4 nakatapos man siya, pero as of now ay patanati obra. Okay. Pero grabe gid ang aka na agyan, no. So sa third episode siguro makita mo gid Marinday region. Okay, sige. So how would you like to inspire ang aton dira nga mga kabataan nga especially halin man sa mga pigado nga pagpangabuhi, may mga gina-dream nga luyag man nga labuton sa ilang kabuhi, ano ang luyag mo sir nga ibilin sa ila? Ang aka na ma-advise sa mga kabataan tlad nga luyag eskwela. Eskwela ka mo ti husto. Why man ko kapag kuon nga tutok la ko mo sa eskwela kay akin nag-eskwela man ako, may mga bisyo man ako, naga-inom-inom man ako, nagapro pa nagarelium ako, naganubya-nubya man ako, pero ang akin nga nubya-nubya ginhimo ko man nga inspirasyon, pero eskwela gid ti husto. Kay sa pag-eskwela diyan karan makita kung paano ikaw mangin successful sa imong kabuhi, especially kung naghalin ikaw sa pinakakubos nga pamilya, pareho ka amon. So imagine sa 5 kami, isa lang ako ang nakatapos, kag tenged nga mayad ako, tenged nga siguro makonsidered man nga shadow ako ka mapainubuson nga tao, duro ang nagbulig kanaken hasta nga makatapos. Kag waay ko gid pastlaw ang andang handem. Natapos with ang akin nga pag-eskwela. Kag of course nakabulig man ako after graduation pag-ubra ko sa universidad, no, nga giya sa Haro kag sa universidad sa institution giya sa La Paz, duro man ang akin nga nabuligan. Kag pag-ubra ko sa LGU, kaduro pagid ka akin nga nabuligan. Ang problema lagaring duro man ang way kadumdum. Okay. So, if you want to succeed in life, kinahanglan lang ang determinasyon, ang imo nga kapisan, and stay focused. Thank you very much, Gid, sa Imo Towers 27 for sharing with us your beautiful story. But we are still looking forward sa episode 2 and episode 3. Nga gina-promise mo diri sa amon nga I'm sure these episodes would be very, very exciting. So, for the meantime, diri lang kita anay sa imong mga istorya. Madamo gyud nga salamat. Pwede ko ka paramyaw in Go ahead, sir. Sige, so, go ahead. Mayong hapon, no, sa tanan-tanan nga mga kaimaw ko, no, sa amon to nga village, sa amon nga mga batchmates, and especially sa akin nga pamilya, sa akin nga asawa. Guwapa ya katama in the region ng akin nga asawa. And then sa akin nga mga kabataan, kag sa akin nga mga kaparyentehan, no. Kag sa manginangin boss ko kang una kag sa nagburulig kanaken. Thank you very much kag kabay pa nga ang inyo nga gintao kanaken na tao ko man sa mga tao sa palibot
Kag I know nga siguro nga nagahinunod kita, ma-consider ta siguro nga sa pira ka adlaw mangin maayo manggihapon ang aton nga legacy nga ginbilin. So mayad nga hapon sa tanan. Salamat, Gid. May adman nga hapon sa imo. Towers 27, there you have it, mga kabombo. Ang aton nga winner, I am about to announce ang aton nga bago nga winner para sa siningang semana. Sir, ang imo nga prize, yes, pwede na ang imo nga prize. Pagdalon lang diri sa imo. Okay? May permihahan ikaw kag nakapa-Xerox ka naman sa imo nga ID. Mga kabombo, before I announce ang aton nga winner for this week, ginapasalamatan ko gid, of course, kag hindi ko gid makalipatan ang pagpasalamat sa tanan naton nga mga letter senders nga amo gid ang nagabuhi sa aton every afternoon because of their very interesting mga manami nga mga istorya nga gina-share diri sa aton. May kalingawan kita kada hapon. Kamo man dira, pwede gid nga mangin kaangay man nila mag-share man sa inyo mga istorya. So as I say thank you sa aton nga mga letter senders, mga regulars, mga newbies, kamo man gina-invite ko. Magpadala man sa inyong mga istorya diri sa KLP, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info and isulat, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ang aton nga next nga winner will also win kaangay ni Towers 27 sang 1,000 pesos nga cash. Congratulations! Why isang liwan? Ikaw ina. Inday, sang Barotac Nuevo, Iloilo. Again, ang aton nga new winner, para new winner naton for this week, ang si Inday, sang Barotac Nuevo. Mag-contact ako sa imo and ang imo nga schedule for interview would be next Saturday, November 11. Again, salamat kids sa inyo tanan-tanan, sa inyo nga pagsulat, sa inyo nga pagpamati. We're also inviting mga friends natin abroad. You can always send us your stories through email. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita on Monday sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.